tia el 10th day er a second regular session er a 11 Olbiil er a Kelulau, House of Delegate, a mla call to order er chelecha el tutau. Me a kulengit a rebek el chad me a uchei er a proceed el mo er a order of business, e a kulengit a rebek el chad el bo de telechekl e chad me a kedeb el nglunguchel er a uchei er a domuchel er a program er kid er chelecha el tutau. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastasio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Delegate Kemsong. Delegate Marino. Oi. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkeak Kanai. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid a ngar er ngii a quorum e me a ungil tutau e Vice Speaker, kau me a Floor Leader me a rebek el delegates, ng ngar er ngii a teru el delegate el are excused this morning. A kot ng ngar er ngii ngike el di ta el redil el omtechei er a beluu er a Irrai el member er a House, ng ngar er ngii a telkib el kora emergency er ngii, ngar er a hospital. Dirrek ng ngar er ngii ngike el delegate er a Ngeremlengui, Delegate Ongidobel, ng ngar er ngii a dirrek ngar er a hospital, ng diak kudengei el uase ng ngar er a delivery room, me a lechub e ng ngar er a, ng di ng mla excuse er ngii, ngii me a delegate er a Irrai a excuse for the day. E Floor Leader, a domes a calendar e ng diak el sal betok a ngar er ngii, ng di kmal heavy, ng heavy el bill me ng kmo a ulaol e bo momkrael er a urered, ak medengei el uasei a sueleb e ng ngar er ngii a chelsengir a bebil er a rechad el mo er a meeting, me kede melasem el ngmedeb a cheldechedechad, e a somiu el mengemangel, sel debo er a miscellaneous e kom mangel. Oi. Floor Leader. Oi, Speaker, ungil tutau el mer kau me a Vice Speaker me tirka el olterekokl el chad er kid a Delegate Arurang me a dirrek el Delegate Gulibert. Obengked er a tutau, Speaker, ungil tutau el mer a rebek el chad e bo domes er sel calendar er kid me kede mo er a item 4, ng ngar er ngii a teblo el journals el bo kuruul a motion me kede defer action er kid el kirel. Ng ngar er ngii sel Thursday journal er a first special session, ak mo kede defer action er kid el kirel. Okay, sei kid a motion, e mla mengai defer aika el teblo el journal. Tirke el kongei me bo el uaisei el oi, omtok. Ng mla so defer the Floor Leader. Oi, Speaker, kede melemolem er a urered me kede mo er sel item 5, communication er a President el mer kid, ng ngar er ngii a babilngel a President el mer kid, number er ngii el communication a 27, e kirel sel transmittal error er ngii el kirel a organization er a ministry er ngii. Kid a mo er sel item 6, departmental communication, ng ngar er ngii a teblo el ngar er ngii me a kot el departmental communication number 4, a di financial report el kirel a second quarter el mlo mekimed a rekil er se er a March 31st. E dirrek el ngar er ngii a departmental communication number 5 el ouchais er kid el kirel sel ongeru el withdrawal er a compact fund, er a ikel trust fund, investment accounts. Information el mle er kid el kirel sei kid, Speaker, e kid a mo er sel communication number 6, el dirrek el annual performance report er a Ministry of Finance el kirel a FY 2021. Me ng mo er sel item 8, me ng ngar er ngii a communication er a Senate el mer kid, e Speaker, me a kot a number 41. el di ouchais er kid er a transmittal er a sel Senate Bill number 11-19, tia sel melekoi el kirel a International Arbitration Act of 2021. Ongeru el communication er a Senate el mer kid, 42 number er ngii a dirrek transmittal er sel Senate Joint Resolution number 11-4-ST1, el olterkek el kirel a olterekeklel a tekoi er a Belau. Dirrek el ngar er ngii a communication er a Senate el mei el 43, el dirrek el letter er a Senator Kuartei, el kirel a tia el Belau Game er a 2021. Dirrek el ngar er ngii a sel ulebongel el communication er a Senate el mei el 44, a di copy er a Senate Resolution 11-26, el mo confirm er a sel appointment er a President el kirel a Mister Santy Asanuma, el mo serve el mo beches el Postmaster General er a beluu er a Belau. Kede melemolem el mo er sel, mo er sel item 12, me ng ngar er ngii a teblo el ngar er a first reading, me ak make a motion, pass er a first reading a House Bill number 11-25-2. Sei kid a motion, e mla seconded el bo de pass sel bill er a first reading. E a debo a discussion e a clerk a mechiu a title. House Bill number 11-25-2, tia el uldasu el mo llach a mo organize er a executive branch by adjusting and realign our responsibilities related el mo er a immigration, me a labor, cultural and historical preservation, national housing, me a environment, me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a Speaker Anastacio by request. Sei kid a title el mla menguiu, kede ngar er a discussion, tiang a ultuil sel babilngel a President el mei, el olengit el uasei bo lsebeched el pass er a llach, el reorganize er a ministry er ngii. E di bo lebleketakl el uasei a llach a kmal meketeklii el uasei a President a sebechel el okiu a llach e increase, me a lechub e ng modify, me a lechub e ng decrease a number er a ministries at the same time. E a ngii di el ngera el uriul er a ministry a lokiu a executive e organize. Me chelecha el tutau e ng sei kid el bla request e ak bla introduce er ngii, el kmal di lobeketakl, e a President e delegate a rurang a di ua ikid el Olbiil er a Kelulau a di ngii el set a llechul e organize er a itself. Me ng diak el kirel ngar er ngii a controversy er a teletelel a de organize er a government, ngii a kuk as President e ng organize er a ministry sel soal. Kede ngar er a discussion. A lsekum ng diak a discussion e tirke el kongei me de pass er tia er a first reading el dechoi. Omtok. Tiang a mla mengai er a first reading, e tia mo kakar a betok el ministries, e ng di ng kakar a udoud, me ak mo assign er ngii el mo er a committee er a Ways and Means, e tiang a non-controversial, a kulengit er a chairman er a Ways and Means, me ng orechedii a report er ngii, e kede pass er ngii er a mereched el taem. Floor Leader. Mister Speaker, dirrek el kmove me de pass er a Senate Bill number 11-19 er a first reading. Sei kid a motion e mla seconded, e mla er sel Senate Bill er a first reading. E clerk, ke mchiuii a title. Senate Bill number 11-19, tia el uldasu el mo llach a mo kudmeklii me ng mo sebechel el ousbech a arbitration el ta er a alternative dispute resolution mechanism el kirel a international commercial disputes me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia el bla el introduce er ngii a chetengakl el President er a Senate el Hokkons Baules by request. Sei kid a title el mla menguiu, ak dirrek el omeklatk a rebek el chad el uasei aike el tiang ngii me a corporate registry a mle introduce a President er aika el teblo el blai, identical. E ng okiu a agreement er a Senate me a House, e a Senate a, e a House a oungerachel er a corporate registry, e a Senate a oungerachel er a arbitration. E chelecha el tutau e kede omes er sel arbitration e delegate er a rurang. E ng diak a committee report attached el mo er ngii, me a diak dodengei el uasei tiang ngera el committee a ulureor er ngii, me a diak a legal kirel a uasei tiang mla ngar er a oingerang e mekerang. Floor Leader, kede mo melai er ngii, e ng di ak mo assign er ngii el mo er a committee er a Commerce. Oi. Ng di kede pass er ngii e merekong e mo er ngii a cheldecheduch el omtechei er a rechad er a Senate, le ng kemiu a medengei el bek el chad el uasei ng telolem a beches el chad er a Senate. E aika el loruul a diak loruul er a bek el chad er a bek el Olbiil er a Kelulau. Ng betok a missing er tiang, e soak el di meketeklii el mo er a presiding officers er a Senate, President me a Vice me a Floor Leader, el uasei ng, especially Floor Leader, bo loruul a ureor e tia diak el banana republic. Loruul a ureor ngar er a teletelel, me sebeched el doruul er ngii e de understand er ngii. Alta sebechir el rullii er a Senate e ng diak loruul er ngii a House. A ula open for discussion, Delegate er a Ngatpang. Sulang Speaker, a tia el, Speaker, ng tia kmal okrok el bill, di ng mlo er ngii a techellek el menguiu er a legislative finding, e Speaker, e tia kid a kerik, me ak di odersii el mei er a ulaol e me de kaingeseu er ngii. A kumes er a legislative finding e ng mesaod el kmo el uase tia el uldasu er a arbitration el llach el ngii a ngar er a medad a ultuil er a teletael er a beluu er a Merikel. Sel UN. Sel United Nations Commission el kirel a tekoi er a International Trade Law, UNCITRAL acronym er ngii. E Speaker, e kmo el uase tiang a well tested e widely accepted er a beluulechad el kirel a teletelel a international commercial arbitration. Di Speaker, ng tia kid a question er ngak. Sel omes er a sel line 17 er a legislative finding el mo end er a line 20, e ng mesaod el kmo el uase tia el tekoi a mo smisichii a international arbitration er a chelsel a beluu er a Belau. E mo mesang a lmuut el bebil er a klisichel, ng di a reference a kmo ng 10th el Olbiil er a Kelulau a mle ratify er sel New York Convention on the Recognition and Enforcement of Foreign Arbitral Awards. Me ng sei kid e Speaker a di soak el confirm er ngii el uase ng 10 el Olbiil a mle ratify or el 11 el Olbiil a kirel mo ratify er tia el convention er a uchei er a debo er a arbitration. Sei kid a kora di soak el olengit a clarification er ngii e Speaker. Sulang. Sei kid e Delegate Otobed, sei kid a uchul ak melekoi er a floor leader er a Senate el oungerachel er a teletelel a ureor el uase el bo el ngar er ngii a committee report el ochotii el navigate er a uase a ureor ng ua ngerang. Tiang a di ngiluu el obis a President e di sonomama e diak el telemikel e send er ngii el mei er a House. Oi, me ng ak bo assign er ngii el mo er a committee, ng di kede mo ungil mesaod er ngii. Le lsekum te meterkakl e kede rullii el mo ungil, e ng ngar sel bill er kid. Ng diak doruul er ngii el mo ungil, kirir a rechad er a Senate el meruul er ngii e meterkakl a loruul er ngii. Alta ng chetirir el bill, se diak a sengkio el no, ng di diak di lolekoi er ngii el mei er a House e tia diak longebit el House of Delegate. Delegate er a Beliliou. E kmal mesaul e Speaker, me a ungil tutau el eko er kau me a rebek el chad e a lak el ua e Delegate er a Ngatpang, e se er a ongeteruich el government e ng mla er a techellek el oureor el obengkel a President er a Republic. Me kom kede kildmeklii tia kid el resolution, me ng mo sebeched el mo member er aika kid el beluu er a beluulechad el ngar er ngii tia kid el tekoi er a international arbitration er aika el commercial. Ng di chelecha kede mo rullii a llechud el mo okiu el sei kid mo okedekii sei kid mo ater. Sei kid a lak el ua e Speaker, ng uaisei e teletelel, e mera el kirel tia important el bill, mera el kirel el mo smiik aike el llach el cite me a resolution, e kudmeklii, me ng mo er ngii a circle understanding, le aika el business er a beluulechad a dirrek el sel bo loruul aika el commercial arbitration er a beluu er a Belau, ng dirrek el mo cite aike kid el omes, me ng kmal mesaul er a kmal ungil er a medelii e Delegate er a Ngatpang. Sulang Speaker. Diak, kmal clear e, ka bo follow up e Delegate Otobed. Diak, ng mla meketeklii a chetengakl el soal a blai er a beluu er a Beliliou e Speaker a mla meketeklii. A resolution a milkedmokl er a ongeteruich el olbiil, me sel language el ngar er a line 17 el mo er a 20, a reference el mo er sei kid el omeruul el milkedmokl er a ongeteruich el olbiil. El a ongeteruich me a ta el olbiil a kuk chelebangel er a meruul er a llechul a arbitration. So, ng clear e Speaker. Ng mesaul er tia el. Sulang e. Ia, kom sulang e Otobed. Dirrek el kmal mesulang a Delegate er a Beliliou el smodii. Ng ochotii el uasei ng mla er a obis a President er ngka el mlo merek, e mla follow er a, de bai er a rengud er a floor leader er a Senate el uasei Ngera me ng diak lerellii a report el mo. Ngkang a omdasu e House a di sebeched el di oldurokl el di uaisei. Oi, me ng ak mo assign er ngii el mo er a Commerce and Trade, ng di floor leader, kede kired el mo ungil, ng udoud er a Senate el uasei ng diak el expect er ngii el mo melamech er tiang. Me kid a diak dekengei er ngii el di uaisei me a merael mo obis a President. Oi. Tirke el kongei me te pass er tia er a first reading el di oi. Omtok. Tiang a mla mengai a assign el mo er a committee er a Commerce and Trade. Floor leader. Ka bong e delegate er a Ngcheangel. Oi, Speaker, ng uriul er a krenges a ikel cheldechedecham, e ngak a tia el mera el kora omes er ngii, e ng dirkak bo lsebechek el kmal kuk uase tiang kelsakl el bill, di kumtab er ngii ng kora mo ua ikei kid el molekoi. E ng di me bai kuchais el uase ngak a mlo er ngii a techellek el kuk kora mla oureor er sel arbitration bill er a tia, aika mle er aika el teblo el blai. Me ng a ureor a telkib el mla merael. Me a lsekum aike el tekingem a mo dmaut e Speaker, e tiang a bai el klou el ureor el medechel er ngii er sel ureor el ngar er a House. Me ng kirek el mo oltobed er sel urerel a House. Le sei a kmeed er a teb. Te ouchais el uaisei e kid a mo decide el uasei. Ak di ouchais er kemiu el uasei sel kot el bill a meruul a blo dekorrect er ngii a rechad er a House. Te meruul er ngii a rechad er a Senate e make a mistake. Me kede mlo mesaod er ngii e se tia el continuing budget el doruul er ngii. If you have a good memory, e floor leader, sei kid a. Kede mo consider er ngii a kumdasu, a lebo ak mo ungil mo dmu a Senate President, me a Vice President er a Senate, e sebeched el chad er a House a mo oureor er ngii. Floor leader. Oi, Speaker, ng rokir a urered er a sel item 12A, me kede mo er sel B, diak a ngerang, me kede mo er sel C, third reading. Ng bo kmei a motion me de pass er a House Bill number 11-2-1 er a third reading. Sei kid a motion, me a seconded, el dolai er tia el tekoi er a kim, er a third and final reading. Clerk, a mechiu a title. House Bill number 11-2-1, tia el uldasu el mo llach a mo melodech er a section 1204 er a title 27 er a Palau National Code, el mo omuul a omengiul a meklou el kim, e ng di subed a ikel mo mlo keroul er a sers er a kim, e mo allow a additional state regulation me a omektebechel a state permitting system er a omengiul a meklou el kim. E mo melodech er a chapter 34 er a title 24 er a Palau National Code el mo require a Ministry er a Natural Resources, Environment me a Tourism el mo omdois a ildisel a meklou el kim er a chelsel a ikel pan sites me a bebil er a basio er a state el bla ledesign er a chelsel a beluu er a Belau. E mo melodech er a section 1211 er a title 27 er a Palau National Code el mo melisiich a reporting requirement er a Bureau er a Marine Resources el kirel a omeketmeklel a tekoi er a kim me a kuk di ngodech el omesodel. Tia bla le introduce er ngii a Delegate Marino me a rokui el delegates. Sei kid a title el mla er a floor leader, ng ngar er ngii a amendment el mo ulaol. Vice Speaker, ng ngar er ngii a amendment el mo er tia kid el bill er a third reading me a bo kmei a motion me de pass a sei kid el di chimo el amendment el ngar er a tebel a ngar er a medad el bla le offer er ngii a chetengakl el delegate er a beluu er a Beliliou, a Soalablai me a A motion ng mla er sel floor amendment. Ia. Ng ngar er ngii a second. Sei kid a motion, ng ngar er ngii a seconded. El bo entertain tia el floor amendment. Me a kulengit er a initiator tia el floor amendment. Te kmal betok, ng di Delegate er a Beliliou a me introduce. Ka bo Delegate er a Beliliou, chairman er a committee. Me mesaul e Speaker, e a committee er kau a se bo lemerek a passage er tia el bill er a ongeru el omenguiuel e ng mle betok a ikel comment el bla le solicit, e me ng ungil a ikel recommendation. Me aki mlo dmak el rokui tia, in fact, e ng mle eru el taem el ki meet, e tiang a bla le introduce er ngii a Vice Speaker, a Ngiraiuet, me a Floor Leader, a Gibson Kanai, me a Delegate er a klou el beluu er a Melekeok, a Telei, me a Delegate er a klou el beluu er a Oreor, a Rechelulk, me a Delegate er a Ngarchelong, me a Delegate a Otoud, me a Delegate er a Irrai, me a Delegate a Gibbons, me a Delegate a Kamesong, me a Delegate Umetaro, me a Delegate er a Beliliou. Kmal mesaul e Speaker, e aike kid el betok el bla el submit aika el ministry me a rebebil er a rechad el mesaod a rolel a omengelel a omelai el kim, e kim dmak el rokui, like I said, aike kid el eru el klebesei, e sel finally, e sel last el 2 days, e sel last day, e kede kmal ngeltengat el mle cherrengelel a House el rokui, e kudmokl, e kudmeklii tia kid. Me aika kid a ikel amendment el blo de ngar er a lochang, me sel kot e ng ngar er ngii a ta er a beches el klou el kim el omekedong er ngii el kmo se melibes, me a lechub e ng NOAA giant clam. E a scientific name er ngii a Tridacna noae. Ngke kid a mong, me aika Speaker a mo kleuid el kim, mo diak el kllolem. E sel ongeru er a amendment a ngar er ngii sei kid el reporting er a Ministry of Natural Resources sel loruul a urerel tia kid el giant clam, e ng report er a annual report el mo er a President, me a Speaker er a House, me a Senate President, e kede ulsisebii a state governors, me te mo medengei el kmo se ng ua ngera a teletelel aika el giant clams. E sel mo ongedei, a kede diluut el lolia sel mengkerengel sel ududel a tia el ikel a giant clams, el RPPL 9-28, el ngii a giant clam seed sustainability project fund. Me ng quarterly, ng requirement el uaisei el lolecholt a ududel tia el omerellel aika el udoud el uase ng mekera teletelel a lousbech er aika el 16 state, me ng kora ngar er ngii a klekar er a rebek el chad er aika el state. E sel mo ongeuang a rirellii me mo sel a bek el eim el rak, e a Ministry of Natural Resource a mo mesuub er tia el kim el ngar er a wild. E a lsekum kuk a bek ngang e ng sebechir el kuk mo ouchais el uase ng sebeched el mekerang er ngii. Sebeched el mo menga er ngii, di bek el chad el mong, me a lechub kede di melemolem el di mengesimer er ngii. Aike kid a ikel amendment el kid el kmal 11 el chad a mle offer, e kilengei, kmal mlo ungil. Ng di soak el mo meteklii el dirrek el ng isei el concern er a rechad er a Palau International Coral Reef, el kmo se me a lebo losuub aika el kim el di ta el sebechir el di mong. Sei kid a ta el mle concern, ng di llach a meteklii er a el kmo se ng sebechel el mo meruul aika kid el scientific study, el mo er a teletelel a ngii di el rokui el omesuub, me ng di mlo diak el doleang, se soad a rechad er a PICRC a bo lodengelii sei. Me ak di mo sei kid, e kid a ikel amendment er kid el 11 el mlo dmak e kudmokl. Ak di lmuut el mo se kmal oureng a suliu el rokui el kede mle 11 el chad a mengedmokl er ngii, e se er a last el dongedmokl er ngii, ng cherrengelel a House el rokui. Me kom kmal mesaul e olengit a support er tia el amendment, me a tirke el kuk ngar er ngii a lsaorir el mo kmo ng mekera el kirel aika el amendment bo ldung. Sulang, Speaker. Sulang, e Delegate Otobed, ak di meskau a ulaol e kede mo sengkio ka bung. Diak, kmal mesaul e Speaker. Speaker, kmal mesaul a tang a soal a blai er a beluu er a Beliliou el mla rullii a kmal ungil report el mo er a kmal ungil uldasu e Speaker. Ak di oker. Ng mlo er ngii a techellek el mesa, ng mla er ngii a babier el kilsang el kmo el uase ng dirrek el kired el osisebii a oruer. Me ng a ldi ungil e kulengit er ngii el beketeklii el kmo oruer e ng ta er aika el ngar er a chelsel tiang, ngak a diak scientist me ng diak meduch el menguiu a scientific name er a ngklel a kim. Oi, le ak melatk er tirka el mechas e Speaker er aika el makit er tir. A kuk de nguu el mo imis e te chebuul a remechas me ng a ultuil er a oruer el oteruul me ng a ldi ungil el clarify er ngii me bo bleketakl el mo er a beluu. Sulang. Ng diak, e Delegate Otobed, ng uaisei. Te nguu a ulemsa Delegate er a Beliliou, ng diak kudengei el uase ng ngar er ngii a oruer er a Beliliou, ng di ka mei msodii sei, Delegate er a Beliliou. Me ng sola Delegate er a Ngatpang, e Speaker, e se mera el chad er a Ministry er a Natural Resource a mle ask me de kedmeklii. Di keke mle cheldecheduch er a committee me kid e kede kora ulemdasu el uase tirka el mechas a kired el mo consult el obengterir me a remechesil Belau a bo de consult el obengterir, le ng tirka a kora uaisei participate er tia el economy, e dirrek el kall el mo er a blai. Ng di mereched el taem e ngka kid a Delegate Otobed el member er a committee me a ki mo dmak e with your instruction me a direction e ki bo mesterir a remechesil Belau me a remechas e Speaker e ki bo mo, me a lebo lungil tia el blai e de kedmeklii. Kmal mesaul. Sulang e Chairman, di one el kerik e Chairman e kede mo sekiu, ka bo er sel line 10 er a tia el floor amendment. E sel number 4 e ng mesaod el uasei ng NOAA el NOAE. E sel kuk lebo er sel ngar er a, e ng NOAA el ngklel a delegate er a Ngcheangel. Aikang ng typo me a lechub e ng osisiu, ng di ngodech a ngklel sel. O. Ko meng Speaker, e sel chimong a scientific name, e sel chimong a English name. Oi, me ng kmal ngeltengat e ng ngar er ngii a delegate el ngar tia el uase Speaker, ng di scientific name me a English name. Sulang. Okay, sulang, ka bong e Floor Leader. O, Speaker, kau tia el kora already el mo mera sengkio er tia el amendment, Speaker, a di soak el ouchais er ngii er kid me ng diak kora mo er a rengud. Kede melai er tia el amendment e kora kmal betok a bo dolai el amendment. E merekong e diak a techelled el mo mesa ikel tia el bill, el rengelel a bill er a uriul er a denguu tia el amendment. Me di assure a rechad el uaseng, ngike el chad er a llach er kid, me tirka a clerk a mo make sure e aika kid el census er a mo er a reading a mo tmuu er a chelsel before a transmit er ngii me a Senate. Kora betok el census me lak bo er a rechad. Sulang Speaker. Ng uaisei, ka bo e me introduce er a. Sulang er tia el Speaker, ungil tutau el eko er kau me a Vice me a Floor me a rebek el chad. Ak di soak el di nguu tia el techall e oureng a sulel a Chairman er a committee er kau er a Natural Resources and Environment, I mean, Environment, el ngka kid el bla mla kudmeklii a mera el ungil ureor. E Speaker, ng dirrek el kmal mo smiich a renguk er ngii el ngka dirrek el mo metit er a ikel bek el kakerous el agencies, e me tuobed el ochotii a kuk beches el bedengel a kim el ngar er a Belau el dimlak dodengei el uaseng, of course, ng ngar er ngii sel melibes sel NOAA giant clam, a se di osisiu me sel ngar er a bab, se number 3 me number 4, aike mla er ngii a confused er a scientific community el uasei aike di one el bedengel a kim. Di recently, e ngak tia el research er ngii e pull up a information. Recently, e te mla metik el uasei aika a two el bedengel, kakerous. A uchul me ng mla seven species el bedengel a kim el ngar er a Belau. E before, e te rengrir ng di six, el aika el two el bedengel, number 3 me a number 4, a rengrir ng di one. Di mla split el mo two. Me ng, yes, sel obo er a ua aika kid, e sel italicize el ngakl, se normally ng scientific name. E sel kora normal llechukl, sei a common name el ousbech er ngii a scientist. Ngak a diak scientist, ng di kmedengei aike kid el. Di soak el kmal mo otengii a chairman er kau e speaker el ng dimlak losisebii a oruer. A oruer er se er a doltebedii tia el uldasu el mo llach, e kede eueklii el aike kuk marketing er a remechas. Kora kmal chebuul a remechas a lerurt el mo er a state government el mo melai a permit le te mo melilt a oruer. Me kede kuk eueklii el uasei aike marketing er a remechas, me sel me mtobed er tiang e mo bedul Oreor, e sebechiu el tuak er sel market er a Ngchesar, e ng dirrek el ngar er ngii a oterul oruer er se delegate er a Beliliou, ngak a kmedengei el uasei betok a oruer er a Beliliou, di aika el oruer er a ua lchutem a kot el ungil a chelsir. Sulang er tia. Sulang e delegate er a Techobei el promote a market er a Ngchesar. E ng mla merael a mesiou e ke dirk kiei el promote. Tirke el kongei me de adopt er tia el floor amendment el dechoi, omtok. Tiang a mla so adopted, floor leader. Main motion, Speaker. Okay, sei kid a mo er a main motion, e diak a discussion, kulengit er a clerk me ng ua roll call tia el bill. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Yes. Vice Speaker Ngiraiuet, Delegate Ngiratkak Kanai, Delegate Ongidobel, Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastasio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a House Bill number 11-2-1, HD1, a 13 el yes e diak a no. Sei kid a kekerei er a sengkio er kid, a Vice a merael e mla er tiang e mlo 14. Di merael e ngar er ngii a chelsengul, tia merael, mla ngai el 13 yes, mla mengai er a House of Delegate. Floor Leader. Speaker, dirrek el bo kmake a motion me de, oh, short recess, Speaker. Short recess. A session a lmuut el mo melemolem, Floor Leader. Oi, Speaker, kede mlo er a ulengull e mlo kaudengei a urered me a chelecha el taem, Speaker, kede ngar er sel item 13, bo kmake a, oh, me ak di olengit me a sebechel a clerk el iuis el title er a Senate Joint Resolution 11-4, e mo assign er ngii el mo er a appropriate committee. Clerk, a iuis a title. Senate Joint Resolution number 11-4 SD1. Tia el Senate Joint Resolution a mo oterekeklel a tekoi er Belau. A bek el beluu er a beluulechad a mengeluolu a tekingir le ng di kesir a olengchelir er a beluulechad. A tekoi er Belau a olechotel a makreos el di kesed. A domes er ngii el tekoi er Belau e ng soal el mo remiid. A dorrenges er a remekekerei el ngalek me a remekekerei el chad e te di melekoi a tekoi er a Merikel. A remekekerei el chad a longedecheduch er a buai e te di melekoi a tekoi er a Merikel. A remengeteklel a buai a longedecheduch er a buai e te di omerael a tekoi er a Merikel me a tekoi er Belau. Ng dirrek el mla mo mekesai el chad a meluches a tekoi er Belau. A rengalek a diak el sal mui el ungil meluches e melekoi a tekoi er Belau. A osisecheklel a tekoi er Belau er a blai a mla mo mechitechut. A skuul me ng dirrek el kirel el mo melisiich er a osisecheklel a tekoi er Belau. Mekesai a klekedall er a omesuub er a tekoi er Belau er a skuul. A dolemolem el uaisei e ng mo remiid a tekinged el olengcheled a rechad er Belau e olechotel a mekreos el di kesed. Mo meringel er kid a deluut el mo olekiis er ngii. A osisecheklel a tekoi er Belau a kirel el mo ta er a ngar er bab el moktek er a amt er kid a rechad er Belau. E bleketakl er a chelsel a ulechetemel a llach el kmo a Olbiil er a Kelulau a ngerechelel el olterekokl er a usbechel a tekoi er Belau. Ngar er a ongeteruich me a edei el bliongel er a kot el bades e ng kmo, tekoi er Belau a bo lousbech a buai er Belau. E a tekoi er Belau me a tekoi er a English a bo lousbech a amt er Belau. A Olbiil er a Kelulau a mo olterekokl er a ungil usbechel a derta er aika el bedengel a tekoi. Tia el bla el introduce er ngii a Senator Tabelual me a rebebil er a senators. Sei kid a title el mla medung e mla mechuiu e Floor Leader, e tia kasang ngii el mo er a committee er a education. E in the same token, ak dirrek el olengit er a committee me bo lungil el omes er ngii el uase tiang, kede dirrek el necessary el amend er ngii, e otuu a tekoi er a Sonsorol me a Tobi, o, ng dirrek el kirel el kede omes er ngii inclusive. A Belau a betok el language a ngar er ngii. Diak kudengei el uase a tekoi er a Belau inclusive a ikel tekingir a rechad er a Southwest me a lechub e ng diak. Di lsekum ng include e ng diak a problem, a lsekum excluded e ak olengit er kau me a Sebastian me kom omes er ngii, e a lsekum necessary el rullii a amendment. Delegate Sonsorol. Sulang er a techall, Speaker, e mesulang er a assignment, e Speaker, if I'm not mistaken, e sel constitution, a language er a constitution a kmal clear, ng diak el singular, ng plural, sel uase ng kired el olsechakl a Palauan languages. Me ng kora di soak el kora di state er sei, mesulang er a techall. Sei kid e, ka bong e delegate er a Sonsorol. I mean a Toby. Sulang er a techall e Speaker, ng bedochel a tekoi el bla mdelii, e ng ak kmal dirrek el kora mo omtab er ngii, kora mla er ngii a ta er a taem, ak remember a mla mlo, tia el mlo merek el olbiil, e ak ultebedii a uldasu el mo ngar er ngii sel Language Commission el mle soak el omekngerachel er tir el dirrek el mo osisebii a tekoi er a Southwest, both Sonsorol me a Toby, el mo part er sel Language Commission. Di kora mla er ngii a telkib el disagreement er a ulaol me sel uldasu ak ngilai el mechei. Le ngera kempo el tia kid el bla lcite er ngii a delegate er a Toby, I mean Sonsorol, el uaseng a tekoi er a official el tekoi er a Belau, a Palau is a Palauan languages, me ng se plural. Ng dimlak el, diak el clear el uaseng ngera languages a tekoi er a Belau. Ng di sel mo omtab er ngii, of course, ng ngar er ngii a tekoi er a Toby, ng ngar er ngii a tekoi, diak el Toby er tia el bitang, sel klou el beluu el ngar er a South, me ng ngar er ngii a tekoi er a Sonsorol. El uldak me a tia el tekoi er a main language er a Belau, me ng mo three languages. Me ng a uchul me ng te ulengoich er ngii er a constitution, sei kid el pluralize er ngii me ng mo incorporated a ikel language a ikel teblo el beluu. Me ng any attempt el bo de improve er ngii, and we have to improve it from a plural standpoint. Me kede omes er ngii el diak el di el one language e ng kakerous el three languages. Sulang er a techall, Speaker. Uaisei, kom sulang e delegate er a Toby. Ka bong e floor leader. Oi, Speaker, kau sel mla assign er ngii el mo er a Committee er a Education, e Speaker, me ak dirrek el di olengit el uasei, kom bo mera el kerekikl el omes er a klungel a ureor el bo lechelebangel er ngii a Belau. A lsekum kede mo mesuub a dul uasei tekoi er a Belau a include er a Sonsorol me a Toby. E kom omes er kid el beluu er a Belau el uasei ng mla kired el mesuub er a osisiu el tekingir el mo, me ng kom omes er a klungel a ureor el bo doruul er ngii el uasei kede mo mekerang er ngii. Diak el mekngit a decham a de inclusive, e Speaker, e ng di dirrek el omes er sel berredel a. Ng di kid e kid a mo er sel, kede go back el mo er sel third reading. Me ak mo make a motion me de pass er a House Bill number 11-2-1 er a third reading. Sei kid a motion el mla er sel bill er a third and final reading. E a uchei er a debo er a, e mla seconded. E a uchei er a debo er a discussion e clerk a mechiu a title. House Bill number 11-21-1 SHC1. Tia el uldasu el mo llach a mo melodech er a Title 12 er a Palau National Code el mo modernize e update er a corporations law er a beluu er a Belau, me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a Speaker Anastacio by request. Sei kid a title me a mui e floor leader, ng ngar er ngii sel floor amendment. Uaisei Speaker, me so move el adopt er sel floor amendment el kirel tia kid el House Bill number 11-21-HT1, el introduce er ngii a ta el delegate er a klou el beluu er a Melekeok, Tos Tellei, Delegate Tellei. Sei kid a floor amendment el mla, me a uchei er a debo er a discussion e sa techellel a introduce er ngii el kora di briefly e ng ouchais er kid el se ngera. Delegate er a Melekeok. Sulang e Speaker me a bek el members. E Speaker, ng tuir a urerel a committee me a bek el members, e Speaker, e kid a sel tia el bill el mlo meet el rokui er sel Monday er a sel conference room er kid er a Maiong, e merekong e mlo discuss er tia kid el, aike el mle soad el mengetmokl el kirel tia kid el klou el llach el chelebangel er ngii el mo modernize er a tia el corporate law er kid er a beluu er a Belau. Sel kmal moktek er tia el Speaker a kmal di mo mekbeches er ngii, e meruul er ngii me ng mo adhere er tia el beches el beluulechad el dengar er a chelsel el taem. Oi, me sel kmal dmolech el tiang, e Speaker, a mo melisiich aika el kombalii er kid er a chelsel Belau, mesebechakl. Oi, me ng ngar er ngii aike kid el el kora amendment el blo soad el mo okiu a klaodengei er kid el rokui, me a lolengit a kmal mereng a sulem e Speaker, me kau me a rokui el delegates el mla er sei. Oi, me aike kid el me a chad er a llach er kid a mla er sei, me kuk kede bek el chad el mle deliberate er tia el ikel uldasu el kirel tiang. Me aike kid el mo omes el ngar er sel ikel floor amendment, se Speaker. Aike kid el double underline, ng diak bo kunguiu, ak di medengei el uase kemiu a di menguiu aike understand. Aike kid el double underline, aike kid el bo el sel mlo sebeched el mo er aike el di mesaod aike kid el ua el kora amendment el mo er aika el kombalii el ngar er ngii. O, e a lsekum ng ngar er ngii a kora mo mengodech, e aike kid el ua el notification a kirel el mo er aike el lebetel el mo er a registrar, me a mo er aike el basio el kirel el mo er ngii. Ngar er ngii aike el mo er a ua bulletin board, post office, aike el ua el beches el tekoi el mo er a mo chedal el mo er ngii. E ngar er ngii sel kuk section, aike el section el kuk mlengubet. Sel mo omes er sei kid el aike el strike, aike kid aike el kuk mlo mengubet. Aike el kuk mla mo diak el applicable el mer kid. E bai kuk ngar er ngii aike el mlo beches el mo soiseb el mengetmokl er a ua el omekbeches aika el corporation er kid, me ng mo sebechel el mo adhere er tia el beches el taem. Ak di kora di kedeb e Speaker, ng diak kede sal mo, diak kede mla sel bek el chad me kede mle okiu a understanding er kid el rokui. E ng ua di bo docholt el okiu tia kid el amendment. Ng kora bek el chad a kilengei me kede kmal di mereng a saul, sulir a bek el members me a rokui el delegates. Diak kede mla sel mlo cholt a uldesued e bek el chad el kilengei. Oi. Me ak di nguu el mo er sei kid e Speaker e kuk lebo er ngii a techellir a chad el sorir el comment, sulang. Sulang. Ka bo e Delegate er a Kemsong. Speaker, sulang er a techall e ng diak mei e kuk tir a kmal di short recess. Short. A session a lmuut el mo melemolem e kmal 11:30, Floor Leader. Oi, Speaker, me kede lmuut el mo er a session, me bo kmeklii sel motion er ngak el kirel a passage er a amendment el bla el offer er ngii a ta el delegate er a Melekeok, Tellei. Speaker, e ng di during the recess, e ng mla er ngii a uldasu el bla el offer a Delegate Gulibert me a Delegate Kemsong. Me ng at this time, e bai kuk tir a ulemsa a Delegate Gulibert me a Kemsong bo lsel offer a ikakid el amendment el bla de agree during the recess. Okay, mesulang e Floor Leader, ka bo Delegate Ngeaur. Okay, Speaker, mesulang e Floor Leader. Tia el floor amendment e Speaker, mereng a sulir a tangk el Delegate er a Melekeok el ultebedii el mlo sebechel el cover a ikel concern er kid a last time el dengar er a meeting, tia kid el kmal ungil el kldmokl el bleketakl. Me kede olengit me a di ungil e Chairman Tellei, e sei kid el floor amendment er sel tekoi el kmo a sei a Palau Corporation a sebechel el amend a articles of corporation er ngii e file to the Registrar of Corporation. E sel tekoi er a chelsel a sei within a reasonable time. Speaker, a domes er a body er a bill e ng a reasonable time a diak el define er a chelsel a llach me kede melebedebek el uasei a bo lsebeched el define er ngii me a lechub e kede state er a number of ildisel a sils el sebechel a corporation sel amend a llechul el nguu el mesa Registrar of Corporation bo lebleketakl el uasei ng mla register, registrar a mla mei aika el amendment. Me a le uaisei Speaker, e ak rullii a floor amendment er ngak, oral floor amendment, el olengit el uasei bo lsebeched el sei kid el line 6, e a sei, e ak mo chuiuii sel proposed amendment, written amendment el uasei. A line 5 a uasei, notification of the content of the adopted amendment shall be made to the registrar within a reasonable time of their adoption. E after sei, e kede insert er a within 30 days. Of their adoption, uaisei? Oi, uaisei. Okay. E osisiu el taem, Speaker, kede mo sel line 12 er a amendment, sel kid kuk paragraph, start er a line 9, a melekoi el kirel a domestic and private corporations. Dirrek el melekoi er a osisiu el teletael, bo lsebeched el insert a osisiu el language er a line 12, after sel amendment el uase notification of the content, el mo sel uase adoption, e di insert a osisiu el language el uase within 30 days. Correction, Speaker, ng diak insert er a within 30 days, e insert er a 30 days, period. 30 days, Speaker. Me ka bo ka mlout. Insert er a tekoi el 30 days. After a within, e kede insert er a 30 days. 30 days. Similar el mo er sel line, 12. Osisiu el language, Speaker. Oh. Kede ka bong e otobed a uchei er a dollar sel floor. Speaker, kmal ungil a uldasu. Speaker, mek suggest er tiang. Sel tekoi el within 30 days me a lechub e ng ngar er a chelsel a okedei el klebesei. Mek suggest el kmo el uasei, sei kid el osisiu el sentence el ulemuchel er ngii a chetengakl el delegate er a Ngeaur me a confirm by delegate er a Ngcheangel. Mek el di ungil e suggest er tia kid el language. Sel kmo el uasei, me klou el chuieuii, e ak di menguiu er a line 6. Amendments shall be made to the registrar within a reasonable time of their adoption. Sei kid el a reasonable time, me de cross out er ngii, e di dotungii a 30 days. Me le di bo el within 30 days of their adoption, period. A le di ungil e suggest er sei kid. Sei kid. Sei a mle agree er ngii during the recess. Mle agree er ngii me tia kid el. Ng uaisei, Ngeaur, ng uaisei kid. Oh. Okay, okay. Sulang mo clear tirke el kongei me de ka bong e delegate er a Oreor. Ale, Speaker, e me klou el ongtir a short recess. Short recess. Yes. A session a lmuut el mo melemolem e floor leader. Ka lmuut el. Mister Speaker, me ak lmuut el pareu er a motion er ngak el kirel a passes er sel amendment el bla offer er ngii a delegate Tellei, el obengkel aike kid el bla propose a Gulibert el di mo dochelii sel line 6 er a amendment, e ng mo dochelii sel uaseng cross er sel reasonable e di mo within 30 days e continue. Sei kid el next el amendment, sel mo ngar er a sel line sel amendment 3, 12, oi me dirrek el di mo cross out er sel reasonable, e insert er a 30 days time for. Ikei kid e Speaker me ng kulii a motion, I mean, okay. Tirke el kongei me de adopt er tia el floor amendment el duchoi, omtok. Tiang a mla mengai e floor leader di soak el bo lebeketakl el mo clear el uase tiang a subsidiary motion el mo er tiang me ng di osisiu tia el motion el ng kede mle amend er tia el proposed amendment, me ng within, e ng diak bo el two, ng di one. Floor leader. Main motion, Speaker. Kede ngar er a main motion, floor leader, Delegate Beliliou. Speaker, tia a kmal ungil el bill el bla de pass er ngii el try el meruul el mo llach. A di concern er ngak a ngar er sel page 8, line 21 el mo er a 22. Speaker, ak mle uaisei e ng ngak a involve aika el kora mekekerei el corporation, el NGO, e merekong e osisiu el taem e tia el llach a kmal okrokl, e aike el kuk llechul aika el meklou el kombalii el for profit, me a meklou el NGO el non profit, a kmal betok a teletelel me a doruul. A di kerik a kmo uasei, e le kede nguu tia el obis el nguu el oridi er a obis Attorney General. Ng kmal ungil. Ng di tia el llach a sel obis ng ngar er ngii a chad er a llach er tir el mo review aika el requirement sel de submit e de file. A kora di nguu el uaisei kid e ng aika el betok el corporation el mera el mei el mo soiseb, me aika el NGO a kirel el meet aika el requirement er a tia kid el llach el bla de kudmeklii, e merekong el mo sebechir el approve er a incorporation er tir. A kora di ng uaisei kid e ngii a kmal ungil a ngak a assuming el kmo uasei sel obis el mo independent a already ng kldmokl, a ududel e meruul er ngii e mengedmokl er tia el beches el llach el bo doruul er ngii. Kmal ungil, this is the concern er ngak. Sulang, Speaker. Chairman, soam el el address er ngii, ng soam a bo kusaod er ngii. Ka bo. Di mngesukau e Speaker, a lsekum ak mo songes. Tia ua el kora proposal er a executive branch. Sel tia kid el New Frontier e Chairman soal a daob el do chelebangel er ngii. A dengar er a new normal times. E aika kid a ikel kuk kom el omes a executive branch e omdasu el uase bo el telkib el mo meklekilt a process a beches el kombalii er a chelsel Belau. Bo lemereched e ngak a medengei, kau a dirrek el mla kombalii, ngak me ak dirrek el mla involve er ngii, ng kemanget el process. Me a assure er kau el uase a President a, he's ready, ng ngar er ngii a chad er a llach er tir, obis er tir a sebechel el accommodate er tiang. A kora olengit er kid a chad er a Olbiil el uasei, mo er chedii. Di kmo mo se Speaker e me kau kuk medechel a lengar er ngii a soam el belechel, sulang. Sulang e Delegate Melekeok, ka bo ke Delegate er a Ngerchelong e kbo. Me kid a ki mo oltoir a ngerang me Speaker e ki kora tedei el freshman el kmal di mengedecheduch. Di ungil. Di Speaker, a kora dirrek el along with the concerns er a Delegate er a Beliliou. Kid a medengei el uase a current el llach er a taem a obis er a Registrar, Registrar Office, a ngar er a obis er a Attorney General. Ngak a kuk omes er ngii el uaseng, a ngar er a obis er a Attorney General, le ng sel bo er ngii a kuk kora ikel legal issues and maybe Attorney General can help el kuk address aike kid el issue. So sei a set up er a taem, di tia el kuk beches el mo llach e Speaker a ua el bektebechii tia el obis er a Registrar el mo kuk ngodech el possibly ng mo diak el ngar er a eungel obis er a Attorney General. Regardless er a set up el ngii a President a omdasu er ngii el uaseng ungil, a kora di omdasu el uaseng bo lsebechel el melemolem a obis er a Attorney General in the process el uaseng te mo review a babilngir a rechad er a Registrar before its approval, a lsekum ng kora ngar er ngii a legality issues e tir a bo lsebechir el address er ngii. Oumera el uase sei a mle intent er a llach then a uchul me a obis er a Registrar, er chelecha el taem a ngar er a obis er a Attorney General. Either way, ng di ak dirrek el support er tia el uldasu el mo llach e Speaker, aikei a kuk di mekekerei el concern, I should just say for the record. Mesulang e Ngerchelong, ka bo Delegate er a Otobed e. Diak, Speaker, kmal mesaul a kot a chetengakl el soal a blai er a Beliliou me a chetengakl el sinsak er a Ngerchelong. Speaker, ng mera el uaisei. A kot e kid a ulemeeting el obengkel ngike el chad er a llach er kid, e luleker el kmo se, ngera mle moktek er kid me sei a dekot el meruul er tia el llach, e kede ngiluu el msa a obis er a AG. E ngike el chad er a llach er kid a uluuchais el kmo se tia el style a ngodech er a ua beluu er a Merikel, e ng di kmal common er a ua beluu er a Africa. E aike kid el beluu, tia el style a common er ngii, aike el lulemuchel me ng unstable. E me kede mle bekikl el uase a lebo er ngii a teletael e kirel el iit er a otutel a llach el ngar er ngii a mo ngodech el ngar er a chelsel. Me chelecha sel domes er kid, e kid a mla graduate, a beluu er a Belau a mla graduate er sel instability el mo er a stability. E le kid a developed nation. Speaker, me ng tia kid el uldasu a mo dolemii sei kid el uase me chelechang mo er ngii a independent. Sel concern tirka el teru el rubak, me de bo er a page 9, line 5, sel item D. Sel mesaod er tia kid el Register of Corporations. Powers of the Registrar, aike el mo klisichel me a ngerchelel a Registrar, sel item D a kmo el uase, sel overall implementation and regulation of registration under this act. Ngar er a eungel a lechub e ngar er a chelsel tia el llach, and any matters, rokui el tekoi el kirel tia el uldasu tia el llach, including er a maintenance, sel omkedmeklel a register, a rokui el teletael me a lechub e media information el appropriate by the registrar. Me ngka el registrar a sebechel utilize a resources for legal review, legal opinion, me a lechub e ng review el uaseng in compliance, e a lebo lousbech a ngeso e Speaker, tia el dengodmokl er ngii a di already ng ileklii a obis, ng di ke sebeched el ousbech er a obis er a AG a lsekum a President a soal. Me a lechub e sel AG Public service a open el mo er a any public. Me ng sei diak el mechesimer, e melemolem el ngar er ngii sei kid el check and balance, Speaker, me sei kid a ua el kora osengek er tiang. Ng ngar er ngii a sebecheklel a tekoi er a AG, er a tekoi er a llach, el kirel a review me a omkedmeklel tia el Registrar of Corporations. Sulang. Ka le di saod e kom mla mo tedei el mesaod er ngii, di cover er ngii e Delegate. A kot e sel domes, sel cherrengelel a kempo er a Belau e ng remechas a kldei el branch er a government, e each el branch a manage er a obis er ngii me a teletelel. Kid a dirk mlo merek el pass sel first reading el mesaod a olengit er kid a president, el uase amend er a ministry er ngii. O SEC fit el orrurt er ngii, se klisichel a president. Uaisei. Me sel dedu el uase el president a mo appoint er a registrar, ng diak a stop er ngii el appoint er a assistant AG. Me a lechub e ng anybody. Ng government er ngii, e a Attorney General, ngii a oltaut a llach er a beluu er a Belau. Uaisei, oi. Sei kid a ki understanding, e kid a di ngar er a eungel a president el rokui. Sel debo er a AG, e ng Attorney General, a president a sebechel el amend er a urerel a anybody under a ministry. Uaisei, me ng diak kobekikl er sei. Dirrek el sebechel el appoint ngka el registrar, e dirk el combine er tir el dmak el oureor. Diak debekikl er ngii, dirk ngar er a eungel a minister, a president. Dirrek el ua EQPB. Ng merael a mondai, ng di tiang a board er a president. Even me a denguu el mo er a ministry, me ng dirk ngar er a eungel a president. Ng di sel, ak orrenges er ngii sel mo mengedecheduch kom rullii el ua somehow e ng mo ileakl el bo ta er a branch er a government. Ng diak, ng di ngar er a eungel a president, ng sebechel el change er ngii. Ng diak a ngodech el sebeched el rullii, mo rullii, mo diak el ngar er a eungel a president. Oi. Le tirkang a execute a llach, te oltaut er ngii. Me ng mo er a president. Tia el registrar, me kede mei mesa, ng ngar er ngii a chad el mo enforce aikei, ng president. Ng diak el sebeched el, a lsomiu e kede nguu el mei er a eungel a Olbiil, ng di kora dorellii a llach e bo loltaut er ngii, ng diak el sal. O, sei kid a, ka bo Delegate a Beliliou. Diak e, Speaker, kmal mesaul e ngak a di mle soak el kora omerullii, me ng kede mo bek el chad el medengelii el kmo se, sel obis a ngar er ngii a chad er a llach er ngii. Ng diak el dua sei ng Attorney General e ak medengelii sel rationale behind er a thinking er a president, el kmo se ng me lak el mesa tia el obis er a Attorney General, el ruul a urerel el oltaut aika el llechul Belau. A di kulekoi er ngii a kmo se, me ng di ng ua diak el clarify er a chelsel tiang, me ngii di el kmo a chad er a llach el ngar sei kid el beches el obis, president a mla kudmeklii, me le review er tia, sel bo de submit aika el requirement er a incorporation er a bylaws er a corporation, profit or non-profit, e sel mekedmokl aika kid el ngar sel ungil er a edei el taem. Kmal mesaul e Speaker. Ia, uaisei, bleketakl e kired el mal kired el clarify er ngii el uasei, president a execute er a llach. E mo bleketakl e ng, a lsekum kede mo omes er sei a rechad er a beluu a tia EQPB el di mo omdasu se tia ileakl el branch er a government. E meluches el mo a president me a copy me er kid el uasei ng sorir el mekerang, e diak ki mo meruul a ureor er sel e ng diak a ududam. Oi. Ng kirel mo bleketakl el uasei staff er tia el blai, e me a reduce a budget e te melai a direction er kid. Ng diak el sebechel el ngodech el mo er a kngker. Soak el bleketakl er sei kid me ng ko bo omes er ngii el cherrungel, ng diak bo omes er ngii el ikang e somehow ng ousbech er ngii el mo er a president a execute er a llach. Oi. A lsekum soad el change er a llach, e that's within our power as a member of Congress. Oi. Ka bo Delegate er a Ngerchelong. Diak, Speaker, mesulang e, ak kora di mle raise a ikel mle concern er ngak el kirel sei kid el kuk position er a obis er a AG, e mekerang a ldak el oureor er ngii me a obis er a registrar. E kid a diak bo de undermine a ikel kuk authority er a president under the law el sebechel reshift a responsibilities within the executive branch. E mesulang el mla clarify sel mla meketeklii el ng Ng klou a ultutelel el dirrek el bo lodengei a rechad er a beluu el ngar er ngii a sebekreng er tir el uase se tiang mo oureor el obis el bo er ngii a legal issues er ngii, where do they go? Di ke mesulang el mle clarify sel for the public information el dirrek el uase kid a diak bo de undermine a urerel a president, he can shift or move er tia el registrar office out of AG's office under the current law, mo sebechir el perform el outside, el di ke mesulang el mla clarify er ngii for information, everybody's information, e de bo dodengei el uasei ng diak el kirel suebek a rengud er a ikel concern er kid a bla address. Even if tia el obis a mo cheroid er a obis er a AG, a president can always put a language there el uasei, AG, I will have that responsibility el continue el monitor e assist er a registrar office in any event el ngar er ngii a legal issues el tir a require a legal opinion from AG's office. Sulang e, okay. Speaker. Diak, dirrek el soak el lmuut el kmal mo clarify er ngii a rechad el omes a TV me a ngera el uasei sel te bo er a ua ikakid a uchul me sel bill el passing a first reading, a president a olengit er a se ng reorganize a ministry. Le ng by law e ng kired el, a chad er a Olbiil a kirel by law e te establish a ministry. A Attorney General a ngar er a eungel a minister. You have to understand that. Ng diak a belkul el sal kmal worried le ng by executive order a president a organize a ikei. Ng diak a belkul de mer, me ng chiu el mo er serio, kid a di ngar er a ministry el mo er bab, ng diak de mo er a eungel a ministry. O, e ak bo dosaod a AG ng mla mo, le ak sel kuk ngar er ngii a mondai er a issue er a llach el uaseng a AG mekerang me a chad er a llach er kid a mekerang, e kede oltirakl er a AG's opinion until e de challenge er ngii. A rechad er a Olbiil er a Kelulau. Sei kid a soak el obeketakl e ng a lebebil a taem e kede mechetakl el uaseng ng kmal kired el meruul tiang a lechub e ng diak, kired el understand. Ka bo floor leader e le bo Ngeaur. O, ng diak mla bleketakl a rokui e Speaker, me ng bleketakl a ikel bla msaod me a rebebil er a remembers el uaseng a AG a diak el bo lecheroid. A president a sebechel el di ousbech er a AG el continue el review ikakid. Osisiu el taem e ngike el mo registrar a diak el necessary, I mean, a president a lomes e ng costly tia el, e ng appoint er a chad er a llach el mo registrar. E a le kuuchais el uaseng ng ngar er ngii a klemedengei er ngak er a ta er a ngalek el redil, ngeleked er a Belau. El sei kid el taem e ng ngar er a AG office a ikakid el tekoi. E ngii a mlo er a office er a president el review, le ngka a mlesuub el mo corporate lawyer. Me ng mla er sei kid e dirrek el mle contribute el review ikakid el corporations. Se mo ikel mo lekoi, within er a office er a president me ng meduch el medengei el uasei te rua ta sebechir. E di ulekoi er ngii a beot a uaseng a president a sebechel appoint er a lawyer el mo registrar me ng solve er sel mondai. Osisiu el taem e ng diak a llach el stop er ngii el ousbech er a AG el review ikakid el osisiu el tekoi. It's a simple. Ng ua ka bo e delegate er a Ngeaur. Me ng tia el. Ng di sel information, Speaker, el mo osmisiu a ikem dilu me a floor leader me a bebil er a rechad. Sel tia el bill, Speaker, e ng sel chapter 14, section 1404. Ng dirrek el meketekil el uasei a Attorney General me a Registrar a continue el dmak el oureor. Me a, for example, a lsekum a kombalii a dissolve, e ng must submit er a notice el mo er a Attorney General me a Registrar at the same time. Ng diak a AG di ngar sei, diak bo le. Sulang. Bleketakl a Attorney General a handle, a lechub e ng Ministry of Justice a handle a all legal matters er a beluu er a Belau. Se ngar er a kempo, ngar er a ikang, diak el sal sebeched el mo di. A lsekum ng diak a ngodech el question e kede mo melai er tia er a third and final reading. Tia sel menga sel amendment e le ng mo HT telang. HT2. HT2. HT3. E le tia el dengiluu a mo HT2, e a ikel amendment er a AG a, I mean, a LC er kid a mo technical, e, okay. Okay, mo HT2, e. Okay. A lsekum ng diak a ngodech el question, e clerk, ka mo roll call. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Speaker Ngiraiuet, Delegate Ngiratkak Kanai, Delegate Ongidobel, Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Delegate Marino. Oi. Speaker Anastasio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a House Bill number 11-21-1S HT2 a 13 el yes e diak a no. E kid a kora sengkio, tilobed a delegate a Vice Speaker, ng ngar er ngii a chelsengul, me kom mlo 13 el ngar tiang, e tia a mlengai unanimously, 13 yes, e diak a no. Floor Leader. Speaker, kede mo er sel item 15, ng ngar er ngii a teblo el communication under same, kulengit a uluuchel Speaker e de nguu el mesa Delegate Umetaro, e ng ngar er ngii sel miscellaneous communication number 32, el mla babilngel a Minister Obichang el mei er ngii, e Speaker, a kulengit a uluuchel el mo er ngii le ng tia el babier a milkedmokl er a uriul er a meeting er tir el teru el rubak me ng kora olengit er ngii me le sebechel kuk dirrek el dmedesi a uldesued el kirel sei kid el babier me a meeting el bla er ngii. Ia, kmal ungil e Floor Leader e ng a babier a kmal directly ng mo er a delegate er a Imeliik, me ng kmal right person, e chairman er a committee, me ng kede beskau a techall e delegate er a Imeliik, me ng kora summarize tia el report me aike el meeting er kau el obengkel a minister. Mesaul er a techall e Speaker. E ungil mo asuel el mei er a bek el delegates. Tia el miscellaneous communication number 32. Response er a Minister MPII, Minister Charles Obichang. El mei er ngak as chairman er a committee er kau e Speaker er a Tourism and Aviation. El ultuil er a meeting er ngak el obengterir ngii me a Director Bureau of Aviation, Richard Alonso, me a Special Assistant er ngii er a tekingel a Aviation el Peter Polloi. Kede kaudengei el bek el chad el uasei ak beches el chairman er tia el committee er a Tourism and Aviation. Ak kora melatk el uasei, while many of the information er a tekingel a aviation, basically a refresher el mei er a rebek el chad, ng beches el mei er ngak. And to this end, ak kora melatk el uasei lak di kururuul a bits and pieces of information. Ng locha sebechek el uduchelii a rolel e ng mecherungel aika kid el tekingel a aviation. Mo so in a snapshot. E ksubii tia el cherrengelel tia el tekoi el sebechek el share aika kid el rokui el findings er a meeting el obengkel a minister, el obengkel a tengakl el chairman er a committee, Delegate Sebastian Marino, me a rebek el chedal a committee, me a cherrengelel tia el ulaol. Se er a March 30, ng mla er ngii a meeting. I had asked el uasei, instead of us asking or writing for information, e kemiu a meduch er tia el tekoi. A le ngak a meluches e maybe ng ngar er ngii a mo rebetakl er a ikel ongtik el mo olengesonges er sel kumdasu er ngii. Sebechek el urrengelii tia el tekingel a aviation and share with everybody. Like I said, a betok er aikang a update a ikel di bla modengei. Me ak, with that said, e di ku, I will briefly go through tia kid el submission. E olengit er a klou el reng er a rebek el chad. Sel momes er sel kot el page, tekingel a sel kuk ngerechelel a aviation, e meketeklii el uasei ng ngar er ngii a klou el bureaus er tia el ministry er a MPII. Tekingel a aviation, ng ngar er ngii a 74 el chad el oureor er tia el airport el domais er ngii el bek el chad. el oungerachel a omengetmeklel tia el rokui el skojo er a parking lot el mo lmuut er sel ledung airside. Airside a ikal runways me a ikel bo el land er ngii a skoki me a ikel bo el park er ngii. E aike kid el rokui, aike el kuk oltirakl er sel beches el agreement er kid me sel Palau Airport Corporation, e aike melemolem el ngerecheled a Republic er a Belau el ngerecheled el meet a ikel certification standards er a tekingel a FAA, me a ikel bebil er a chelechad er a skoki, tia el tekingel a aviation, e rullid me ng sebeched el ulengakl el international airport. Se er a 2017, e tia el RPPL 10-11 a kiltmeklii tia kid el dedu Palau Private Partnership Project for Renovation, Expansion and Management of the Palau International Airport. E se er a April 14, 2019, e ng mla er ngii a handover ceremony er tia kid el joint venture company el mo er a beluu er a Belau. E me chelechang manage a ikel landside facilities, a ikel parking lot, me a ikel concession area er a chelsel tia el terminal. E ng ngar er ngii a 11 el employees er tia kid el beches el corporation to date, as we continue on with expansion. Sel tekingel a budget er tia el aviation, aki mlo ker er ngii ngak me a tengakl el Delegate Sinsak me a soal a blai el mlo sebechir el olmengakl el mer tia el meeting, e te ouchais el uasei tia el merekong, aika el merekong el edei el rak, e a appropriation er a Olbiil er a Kelulau el mo er tia el Bureau er a Aviation a ngar er a $2.2 million. E a oketiu el basent er tia el budget er tir a kmal di mo choit el mo er a payroll me a ikel dedung fixed cost er a skojo. Se er a 2006, e ng mla mo er tia el skojo er kid el melai ikel FAA non-discretionary funds. A ikel kuk ngeso er a FAA me a beluu er a Merikel el olengeseu er kid el oltaut aika kid el standards me a certification. Aikei a mo choit el kirel aikei kid el ureor. E a betok el taem e ng diak el ngii di el taem el sebechir el draw aika el funds. Sel bebil er a taem el bo er ngii a emergency el ureor, e te kmal dirk melemolem el ultuil er kid a rechad er a Olbiil er a Kelulau el omecheluch aike el tekingel a emergency. Dirrek el ngar er ngii a mo omes er ngii er aike el slides el project outlook, next el 2020 to 2025. E ng sebechel aika kid el programs er a FAA me a federal government el olengosuir a airport er a 28 million US dollars el kmal di mo er aika kid el tekingel a certification me a omengetmeklel tia el skojo er kid el meet aike el international standards. Aika kid a challenges er tia el aviation bureau, meet a international safety standards me aike el requirement, e melemolem el capacity build er a rechederir, me ng sebechir el oldurokl er tir el mo er aike el conferences me a meetings el kudmeklterir el mo sebechir el certified el employees er a FAA certified el airport. Dirrek el uriul er aika kid, e ke mo omes el uase ng ngar er ngii a kekedeb el kora siasing. Siasing er a tia el activity er tia el skojo er kid er a uchei er a lebo er ngii a COVID. Ng medengei el uase a uchei er a lebo er ngii a COVID, sel peak, sel kot el klou el ildois er a skoki, a delongelel a January 2019 me a March 2020. Sei kid el taem e ng suebek a kleai el kakerous el airline el mei er a Belau, 28 el flights per week, eight seasonal charter flights, el chelecha el sils, e ng di ikel sesei el suebek el mei er a tekingel a medical referral, me tia kid el omechelang el tourist travel bubble. Olengil a skoki a oumesingd el up to date. Aike el rokui el fees, el kakerous el fees, el olecholt er a chelsel aika tia kid el presentation, sebechemiu el mo omes. Mostly up to date, e sel bebil e bo lecholt, kora mo appear el uase te kmal in arrears, me a lechub e te kmal late. E te mlo smodii el uase sel bebil er a taem, especially tia kid er a lebetok a skoki, ng klou a ureor el overtime. Me ng kora mle policy er a Minister er a Finance el uase sel loureor a rechedad el mo mechututau, e a kot e take care er a payroll er tir, e mo reconcile aika el accounts er kid el kuk tia kid er a uriul. But we have to take care of our people. Le ng diak el sebechel el me skoki, e diak a rechad el ngar er a skojo er a 5 el klok er a mechututau. Kulemolem e di telkib a medechel kung. E sel next el babier a ngar er ngii a ikel rokui el fees er a international airport, ultuil er a ikel parking, ultuil er a olengil a skoki. Actually, floor leader, ngak a ketengek el mo medengei el uase aika el skoki ua diall. Ng depend er a beredel me a size er a skoki a olengil tia el klalo. So, it's interesting information, like I said, ng sebechel el urengelii a osengek, e hopefully, ng ngosuir tia el blai kung er a rokui el information to be ready and updated er a tekingel a aviation. Dirrek el ngar er ngii a babier er a Minister Obichang er a February 19, el lolengesechekl aike kid el olengil a skoki. El a next er sei, ng dirrek el ngar er ngii a memo er a ngike el Peter Polloi, a Bureau of Aviation, el kuk olecholt aike el rokui el activities er a skoki el me tmuu e tuobed er a Belau er a chelsel a month of April. Through tia kid el meeting, e a kede ngeltengat er they have decided, te mla kongei el share aika kid el rokui el information el obengked, sel ta el letobed er sel monthly schedule, e ng mer kid el dirrek el obengterir a rebek el chad. A uriul er sei ng ngar er ngii a siasing er sel Palau International Airport, it's very detailed, me kuk di merem me a rebek el chad a mo menguiu er ngii. Di like I said, ak suub a betok el tekoi. Ko el ta el bo kudengei el uase a klemengetel a skojo er a Belau a 2,195 meters. Ngar er ngii a kldei el jetway. E ngar er ngii a exactly 206 el parking spaces er sel skojo er chelecha el sils. Dirrek el ngar er ngii sel tekingel tia el beches el skojo er kid, tiang a total el cheral a $40 million, e kede medengei el rokui el uase ng kldei el kombalii er a Siabal me a JICA a mo dmak el rokui el obengkel a kabelment er a Belau, e ua el investors er tia kid el beches el skojo. Tia el bla mlengesii a speaker er a before el uase ng sebechel el mo ta el miliol el chad a me kmerd er ngii, e diak bo lemeseked. I'm also happy to say el uase tia el ureor er a skojo a ultireklii sel original completion date er ngii er a March 2021. Te ouchais el uase a mle rengelel tiang a ngoititerir tirke el specialized engineers el me mengituk er ngii because tia el flight schedule er a COVID-19, di minister a kmal happy to report el uase ng mla mo merek tia el beches el skojo. A di medechel er a chelsel a ikel kuk mekekerei el adjustments er a seng er a computer, a ikel reservations desk, me a ngerang, ng di te ultireklii sei kid el schedule. Ak kmal mo merek e Speaker, e di kuchais el uase, sel kuk di dolemolem, me ng kuk ngar er ngii a insertion er a rechad er a Palau Visitors Authority, el mlo er ngii a telam el kuk ngmai me ng mo sebeched el mes el bek el chad, ngar er ngii sel kot el slide el uase who can travel requirements, a ikel rokui el requirements er a rechad el mo travel within this travel bubble, me a lechub e ng through sel dedu el uase ng sterile corridor. Te ngar er ngii a re essential workers, ngar er ngii a returning residents, ngar er ngii a re patients me a re escort, Me tirke el di chad er a Belau el ua rengalek er a skuul el mo sebechir el benefit from this, aike el rokui el proposed el teletelel e ng mo sebechel tia el travel bubble el melemolem el mo include er a dirrek el Guam, me tirke el transiting passengers el me tmuu er a Guam el ngar er a ua Merikel me kel tang. Dirrek el next a ngar er ngii sel Taiwan outbound travel procedures. Ngar er ngii a kmal ungil report er a ikel last el four flights, China Air, el dirrek el olecholt er a total, ng diak di lochotii a total arrival, ng dirrek el lochotii el uase te telang a residents, telang a tourist, maybe el mo uaisei kid, kora bleketakl a osenged a ongedecheduch a legislative policy el kirel aika kid el tekoi er a tourism. Report er a last el four flights er a next slide also includes el uase tirka el chad el rokui el ngar er a Taiwan te ngar er a ikel sirir a Taiwan. Very detailed, te kmal mesaul a rechad er a PBA el mo sebechir el include aika kid el information el mer kid. Me sel ochotii el uase te kakerous el te chad el ngar er a ngera el beluu er a Taiwan el mei, ng dirrek el mo teklii el uase me tirka te mle dive, te mle tourist, te sports fishermen. E merekong e dirrek el ochotii sel slide after el uase te ua ngera el chad tirka el tourist er a Taiwan el ngar er a chelsel tia el travel bubble. Me a merek e Speaker, olengit er a klou el reng er a rebek el chad. A next a ngar er ngii a ikel omekedong el uase ng challenges and solutions, a ikel kora rullii tia el mo tituokel. E a ikel kuk solutions el propose a PBA me a rechedal a tourist er kid el uase kede mekerang e overcome aika kid el obstacles. Me tia el tekingel a travel bubble a sebechel el melemolem, tekingel a recovery er a tourism. Challenge and solutions a dirrek el ochotii a tekingel a rental er a ert, te kmal detailed, and we're very happy el uase te kldmokl a rechad er a PBA el omeskid aika kid el rokui el information el sebeched el monitor e analyze er tia kid el tekingel a tourism. Aike el rokui el certified el siobai er a chelsel Belau, te dirrek el ochotii er sei kid el next el slide el obengkel tia el kmo el uase opened with care, e kede melemolem el melatk er a rechad er a PBA, me aike el effort er tir el kuk olengeseu er tia kid el recovery er a tekingel a tourism. Dirrek el ngar er ngii a submission er tirka kid el chad er a Bureau of Aviation, aike sel kuk osengir el kirel tia kid el travel bubble, e a mla mo include er sel du essential air services, omomes aika el babier, ngike el travel er a Guam el mei, me aike el travel, like I said, er a Merikel me tmuu er a Guam el mei. Aike el kuk osengir el kirel tia kid. Me sel kuk tekingel a quarantine certification system, te mekerang e rullii el mo streamline, e telkib el mo bebeot, e kltukl a focal point er ngii, me ng diak derurt el mo er ngkei, me ngkei, me ngkei, kede di mo er a chimo el basio me aika el rokui, sel du quarantine certificate system. Me aike el proposed, aike el ongoing el cheldecheduch el obengterir me a United Airlines, me a China Airlines, el mo sebechir el facilitate er tia kid el tekingel a travel bubble. I take note er sel next slide, Mister Speaker, ng ngar er ngii tia kid el du tekingel a quarantine hotels, te dirrek el kmal mle try el clarify er a sel point el uase el all time, e ng di mekesai el hotel a sebechir el quarantine hotels. E di osisiu el $150 er a rokui. And now, el kora consider tia el essential air services, e ng mo include er a rechad er a Belau, mo include er a rengalek er a skuul, ng dikea di el tourist. E a rechad er a Belau me a rengeleked el ngalek er a skuul a diak el ua di sel a udoud el ngar er a bo ketengir a retourist a ngar er a bo ketengir. Me te kmal melatk el uase kede mekerang e lmuut el open a bebil er a quarantine hotels el ngar er a price range el sebechel accommodate er a ngalek er a skuul, ngeleked el ngar er a skuul mei, telkib el ngar er eou er a ikel harau a retourist. E kmal ungil. I commend er tir el rokui for their efforts. E te uase te mengedecheduch el obengterir tirke el kuk chad er a NEC el establish aika kid el rates, kuk tekingel a quarantine. El uase kede mekerang e mera el chudechulii. Me ng even tia kid el tekoi er a cheral a quarantine hotel, e ng mera el sebeched el ochotii sel doutekoi er ngii el bek el chad er chelechang a kot a rechad er a Belau. Kulemolem el uase sel obengkel sel final slide er tia kid el submission, e ng dirrek el ngar er ngii a aike el techall el kuk mo sebechir el hopefully e connect el obengkel a bebil er a beluu besides er a Merikel me a Guam, aike el neighboring islands er kid er a Marshalls me a rua Nauru el kora melebedebek el uase sel dorael el mo er uchei er tia el tekingel a herd immunity, bla bo el klou a vaccine el population er a kakerous el neighbors er kid. E kede mekerang e mera el chudechulii me ng mo sebechel ngar er ngii a uchelel a recovery er a tourism industry el mei er kid a rechad er a Belau. Me ak kmal di mereng a sulel a lmuut el di nguu tia el techall e mereng a sulel a Minister Obichang, me a Director Richard Alons, me a Special Assistant Peter Peloi. E te kmal, they want to stress to us el uase, aki kmal kora kerekikl el uase, sel, at some point, el omuchel el recover a tekingel a tourism industry me a travel el me tmuu er a Belau, that we are certified, that we meet international standards, and that we are ready. Ng diak de bla de own air condition er tia el beches el international airport, el bo er ngii a ta er aika kid el tekoi el kirel a regulations me a safety standards el orrekedii a next el skoki el me tmuu er a Belau. Me te kmal kerekikl el uase bo lsebechel aike el tekingel a certification me aike el tekingel a training er a rechedemam me kemam el mo melemolem el olengeseu a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Dirrek el mlo ngar er ngii a techellir el ouchais er kemam el uase sel position er a Executive Director er a Bureau of Aviation a exempt status er a tekingel a tekoi er a personnel. Me ngike el Director Alons a mo kirir el renew er a contract er ngii sel expire. Aki dirrek el obengterir el melebedebek el uase tia el tekingel a airport, el aviation, el kmal okedeldaol. Kele ng locha kired el maintain er a rechad el ngar er ngii, el already capacity built, el sebechir el melemolem er a continuity er a sensitive information. Me aki kmal el kora melebedebek el dirrek el uase kmo ng sebechir el melemolem el employ er tirka kid el chad that are critical to the performance er a tekingel a aviation er a beluu er a Belau. Tirka kid el ngar er a exempt status, el sel lemei sel temel a contract er tir el expire, of course, e ng kired el renew. Ike kid a, I hope I didn't take too long. E kmal mereng a sulem Speaker er a techall. E a committee er kau er a Tourism and Aviation a melemolem el meruul aika kid el meeting. We have had the opportunity er chelechang el kuk mengedecheduch er a tekingel a aviation. We have initially had a meeting el obengkel ngike el Kevin Mesebeluu, ngike el kuk mlo merek el director er a Bureau of Tourism, kora update er kemam el kirel sel tourism policy framework el mle ta el level er a Olbiil er a Kelulau, me aike el kakerous el regulations el ngar er a chelsel. E me a loumera el uasei aika kid el mekekerei el meeting er kemam a sebechemam el ngosuir a Vice Chairman Marino, me a rebek el chedal a Committee er a Tourism and Aviation, el update er tir, e kudmeklemam el mo sebechemam el receive a assignment er kau a Speaker er a tia el that are referred to the Committee on Tourism and Aviation. Me a mesaul er a rebek el chad er a klou el reng er kemiu. Thank you. Sulang e, Delegate er a Imeliik, Chairman er a Tourism and Aviation. Kmal ungil e ke mla summarize a ikel bla rule. Sel ministry is one of the best ministry we have ever had. Dirrek el soak el di omeklatk a rebek el chad el uase tia el airport el mulsaod er ngii el uase mlo through a renovation a cost about $40 million. E mle meringel a doureor er ngii el ng mlo end up a rechad er a Senate a ultutakl er a Minister Obichang. Di eventually ng te mlo makei, e mlo kats a House me a rechad el meruul tia el llach. At the same time, e ng mera el tekoi, ng 1 million a sebechir el me tmuu er a airport e Florida. O, e kede bai a uchul me kede mondai er a EQPB, e le sel bo el fly a skoki el mei, e kede mo oker er a rechad er a EQPB el uase ng ngar er ngii ikel hotel el bla mo er a babilngel. Te mo kiei er a chereomel e ng a lechub e te mekerang. Le doltuu er a 1 million el chad e ng mo betok el skoki me metengel. Aika el, a tedobech er aika el blai a diak el high end el sebechir a rebetok el chad el me kiei er ngii. Di kid e Florida e a ulaol a open e kede ngar er a miscellaneous. Oi, Speaker, a dolmel me di kulengit er a rechad me take note er sei kid el miscellaneous communication number 33, dirrek el under sei kid el. E de bo er a miscellaneous. Kede ka miscellaneous ka bong e delegate er a Tochobei el bo Iuobang corner. Sulang er a techall e Speaker, ak di soak el nguu tia el techall el outekangel a chairman er kau er a tourism el kora kmal mla mo ungil oderderii tia el babier el mla mei er medad el mla er a Minister Obichang. Speaker, ng di longedecheduch e ngak a kmal ungil me te bengii a tekoi el lolekoi. A few issues rises out of what I heard. Di ngar er ngii a ikel kuk di oderengesek er a beluu e chairman me ak di raise er ngii, e hopefully tia el committee er a tourism a kuk take some consideration er ngii, le ng it's an issue. Speaker, ng ngar er ngii a eungel sei kid el Ministry er a Tourism, ngar er ngii a boat, Palau Boaters Association. Sei a kurrenges e ng chartered, el bla el incorporated, di diak dodengei el se ng ngera telengtengil sei. We wanna know sel kmal structure er tia el organization. Di from what I heard, ng ngar er ngii a complaint el bla raise el mei er ngak a rebebil er a rechad el uasei sel association te mla mekngerchelii el incorporate er a business el mo sebechir el mo part er a Boaters Association. A Boaters Association a ngar er ngii a kakerous el kombalii el ngar er a Belau el tir a member er ngii. E te ngar er ngii a rebebil er a, te dirrek el kombalii er a Belau, owner er ngii a rechad er a Belau, bla reject me ng diak bo el register a ert er tir el mo part er a Boaters Association. So in other words, a lebeteng er a tourist, e tirke kid a mo ngar er a, ng diak bo el part er a business er a Boaters Association. A ert er tir a ulak, a ert er tir a diak el, it's in operation, le ng diak el part er tia kid el, diak el register mo part er tia. E tia aika a bebil er a kombalii er a Belau. So I think there is some serious research need to be done, el omes er tia kid el Boaters Association, uasei ua ngera structure er tir, e ngera el mandate te olab el mo, you know, prevent a bebil er a kombalii me ng diak el bo el registered under tia kid el Boaters Association. Ongerung e chairman, ng sel travel bubble, a bo mosaod er a travel bubble, e se because ng kede mla mo, kede melasem el kora mekekokl kid el open with care. Me kede mekekokl kid el olsiseb a retourist el mei er a Belau. Di ngar er ngii a oderengesek, dirrek el ngar er ngii a oderengesek er a bebil er a kombalii, el ngar er ngii a mondai er ngii el uasei, tia el, if you kirir, aika el kombalii a kirir certified el mo sebechir el accommodate, you know, accept a retourist el me soiseb, mei er a establishment er tir. E a kurrenges el uasei ng ngar er ngii a app el bla el recommend er ngii a, diak kudengei el uasei ngera el agency a recommend el uasei aika el kombalii a kirir el download er tia el app e te ousbech er ngii. Then sel app is one of the requirement el mo sebechir el certified el mo part er tia el travel bubble. Se me ng diak el download er a app, e ng diak a sebechir el mo certify. E sel app a question, se ng app er techang? Techang, tiang part er a government el bla el create er a app, e upload er ngii el mo er a internet, me aika el kombalii a kirir el download er ngii el mo part er a certification process. Tiang a oderengesek me ng we really need to look into, Chairman, e le ng kmal kora mo kora metacherbesul a uldesuek. E Speaker, ng mo subes e ngak a kmal ngar er ngii a issue er ngak me ak lmuut el mo raise er ngii. Ngar er ngii sel ikel funding er a Taiwan me ak di nguu tia el nguu el medeklir a Chairman Soalablai, sel ikel agriculture funding. Ngar er ngii a 3 million el kurrenges el bla lotengelii a Taiwan. Me ng we need to know el uasei tia el 3 million ng ngar er ngii a benefits er ngii el mo er a rechad er a Belau. A ta tia di mei er a development er a kuk di sel organization a lebo el chad er a Taiwan el ngar er a Belau. That's 3 million, that's a lot of money. Me ng a bo el develop a ikel bebil er a, I mean, agency er a Taiwan el ngar er a Belau. Are they now become competitor el mo er a rechad er a Belau el ousiobai a rua piggery me a malk me a ultra malk me a iasai? You know, those are need, we need to really look at. That's 3 million, Speaker, a klou el udoud. E finally, Speaker, ak omes er sel proposal bill el bla de pass er ngii er a first reading, sel 11-25-2. El restructure a ministry. Very interesting. Me a di two el ministry, Speaker, a ngar er ngii a major change. Sel Ministry er a Community and Cultural Affairs, me sel Ministry er a Natural Resources and Environment and Tourism. A ngerchelel a Ministry er a Natural Resources a bla el mengobet under Natural Resources. Sel Natural Resources a bla split er ngii el mo two. Ngar er ngii sel human dimension, ngar er ngii sel kuk non-human dimension el natural resources. E sel human dimension a mla mo er a Ministry er a Community and Cultural Affairs. Me ng mla mo Ministry of Human Resources, Culture, Tourism and Development. E sel kumes a ikel kora ngerchelel aika el ministry e Speaker, e ng sel Ministry er a Agriculture, Fisheries and Environment a di omes er a near shore fisheries. Kora diak kisa sodel a offshore fisheries. Di telkib, mle touch er a telkib el part er ngii, el sel mo er a tia el PNA, Party to the Nauru Agreement. El kuk di mesaod er a funding er ngii er a udoud. Di tia el marine sanctuary ng ruebet er ker. That's, sei a kora mle question er ngak el kumes a structure me a ngerchelel tia el ministry, kora diak sal mesa el uasei tia el marine sanctuary ng ruebet er a keskelel aikang. Le ng a ngerchelel a sel fishery, sel beches el ministry el fisheries a bla el mekngerelii a di inshore fisheries. Diak a offshore. So this is really need to be looked at it very clearly, me kede omes, me kede mekerang e omes er tia el cherrengelel Belau, uleeng a offshore a dirrek el klou el resources a domes er ngii. E kora di kellai el kung. Me ng locha dirrek el locha mo er ngii a consideration er a structure er a committee er kau e Minister a kora di melekoi, ng di Pere se mo uriul e kede omdasu er ngii. Di, e kid a di miscellaneous er ngak e Speaker, kmal mesaul er a techall. Ia, kmal mesulang e Delegate a Tobei el mla choitii a committee er kau, kuk mo cross el mo er a ikel bebil er a committee er a, ng di tia, e Delegate a Beliliou ngar er a committee el kmal heavy el committee. Oi, me ng di soak el raise a ikel issue er a ikel losaod a Delegate a Tobei ngar er ngii sel 3 million oltobed er ngii a Taiwan el mo er a help er a sers. Ng diak di sel request er ngii. Kak a assign er kau, olengit er a committee er kau, ke mo hold a hearing el obengkel a kldel el chad. A Bureau er a Agriculture, me a Taiwan, me a livestock, tirke el private livestock owners, e tirke el dultobed a udoud el mo er tir el kirel a urerir. Diak dodengei el uaseng a Taiwan ng oureor el obengkel a ike increase er a help er a business er tir, me a lechub e te kuk mla create a business within the agriculture, kuk di kirir a certain el chad. Sei kid a soak el kmal mo, Chairman, e sometimes a next week or following week, e ke hold a hearing er a ikakid el teblok el dei el chad el kakerous. E there will be time, se el mo dmak. Okay? Me kede mo ungil mesang el a 3 million a kmal klou el udoud, se di utilize er ngii aika el, tirka el chad er a sers aika el bek el beluu er a. Ak medengei el uasei a delegate er a Melekeok a dirrek el involve er a Farmers Association, dirrek a Taiwan a involve er a promotion er sei kid me ng kired el mo ungil check er ngii, delegate, Chairman. A ulaol a open for, ka bong e delegate er a Beliliou, a delegate er a Melekeok el kuk Chairman. Oi, Speaker, ak di sulang er tia el, ng kid a kibons el oldasu e tia kora melutk el kirel a kau e kibons a tia el babier el mo er a Senator Kuartei. Speaker, ng kede a floor a mlo dirrek el mention er tia el sel ongtil a udoud el mo er a Belau Games. Ng di kede medengei e Speaker el uasei ng ngar er ngii a sel NCD, ng ngar er ngii a kmal klou a funding er ngii. Me ng ak kora di olengit er a Chairman Gibbons el uasei bo dekaingeseu e dongedecheduch el uasei bo lsebechel a ikel dobengterir a governors, e dongedecheduch a ikel funding er a NCD bo lsebechel kuk mengedmokl a tekoi er a Belau Games. Ng kuk bo lolengit er kid a Olbiil el uasei bo mo appropriate a, bo di dolekoi er a NCD me ikel NCD funding el kmal betok, bo lsebechel kuk mo ngerachel a ikakid el tekoi er a Belau Games e ng related el mo er a health me a rengalek. Oi, sulang. Sulang e delegate er a Melekeok. Ka bong e delegate er a Sonsorol el kuk delegate er a Beliliou. Sulang e Speaker er a techall e kmal mesaul a delegate er a klou el beluu er a Melekeok er a ikel tekingel. Speaker, ng uaisei, ng dirrek el soak el ko a mo mengedecheduch el kirel sel Senate Communication 43. E ngii a mesaod er sel kirel sel proposal el kirel a Belau Games er chelecha el 2021. E ngii a mla mekedmokl a proposal. E tiang a joint proposal er a PNOC el obengkel a Governors Association, with the assistance er a Ministry er a Health me a other relevant agencies, Speaker. Me ak mo mengedecheduch, Speaker, el diak el concern but in support. E olengit er a rebek el delegates me kede mo dmak e support tia el proposal er a governors me a PNOC el obengterir a rechad er a health, me tirke el tir a merutech a tekoi er a health. Speaker, e tia el, e kmal ungil tia el babilngel a Kuartei, e tiang a kora kmal ungil summarize sel proposal. E tia el proposal a lomekedong er ngii el uase Belau Games 2021 and beyond. Positioning an active and healthy society, el aim to use physical activity and sports as tools for community development, as a way to promote a healthy lifestyle, e improve a longevity er kid a rechad er a Belau. E tia el Belau Game a ngar er ngii a three goals er ngii. A kot, lessening physical inactivity among children, youth, me a remeklou el chad. E a ongerung, maintaining Palau as a COVID-free environment that is safe for Palauans and visitors alike. E sel ongedei a uase using sports to help Palau meet the global goal of a 25% reduction er a NCD. Me sel kuk overall mission er tia el statement a uase, el statement er tia el proposal a uase Palau in the motion, Palau in motion, a beautiful and safe Palau where physical and social environment invite active living. And this mission are guided by three themes. A kot, exercise is medicine. E ngii a creating community-based system where physical activity a bo lousbech er ngii el preventive practice el reduce er a NCD er a chelsel a beluu er a Belau. E a ongeru, food as medicine. E ngii a creating, teaching, practicing, me a reaffirming traditional Palauan eating habits to address a tekoi er a NCD. E a ongedei, thought as medicine. El developing and promoting process el manage er a stress through positive thinking, meditation, me a visualization. Kid a kora kmal techall a tia el proposal er a tirka el Governors Association el obengkel a PNOC me a health, me a ikel agencies el tir a oungerachel a tekoi er a health. Me ng ua ikel lolekoi a delegate er a beluu a Melekeok, ng mera el appropriate a, e kid a medengei, e chelecha el taem, kede kmal chelebangel a three el kmal meklou el issue. Three of the many issues that Palau are facing today. E kid a medengei el uasei ng tekoi er a COVID a ngar er ngii, e doldechelakl er ngii er chelecha el taem. E a ongerung, tia kid a dirk mle experience a disaster, natural disaster, e merael a ureor er ngii er chelecha el taem, merael a assessment me a ureor. Me a ongedei, tia el tekoi er a NCD is been our big problem, a big challenge er a uchelel el mei er chelechang. So this is a ongoing el program. Me ng soak el kora di dechelil el uasei, you know, tiang a ngar er ngii el NCD fund el sebechel a community, me a NGOs, me a even states, el come up with a proposal, me a lebo er a plan, el kirel a tekoi er a NCD, those small base el activities. Di tia el tekoi er a Belau Game, it's a bigger siasing er a ikaikid el kuk urerir a NGOs me a ikel mekekerei el ureor er ngii a merael er a chelsel tia el tekoi er a NCD program. Me tia a Belau Games a pretty much ng blankets everything. E kid a medengei el uasei mo involve a rengeleked me a remekekerei el chad, all the way el mo lmuut er a remeklou el chad el mo participate er a tekoi er a Belau Games el promote a ikel tekoi er a exercise me a ungil habit er a tekoi er a health er a rechad. Me tiang a kmal ungil proposal e Mister Speaker, e kmal olengit a support er ngii. E tia kuk ungil er ngii a kmal ngar er ngii a klou el budget el medechel er a NCD. E I just got off a phone with a minister, e oker er ngii er a klungel a udoud el medechel, e ngar er a 3.77 million dollar el medechel el budget er a NCD. E sel ongtir a governors me a PNOC a kmal di olengit er a 450,000 dollars el mo sebechel el help er tia el tekoi er a Belau Games. Me ngak a kmal di ngar tiang, e Mister Speaker, delegates, olengit a support el sebechel a tia kid a proposal er a Governors Association me a PNOC el mla mei, el kmal di olengit er sei kid el 450 el mo sebechir el help er tir el kudmeklii tia el tekoi er a Belau Games, e Mister Speaker. E tia kede medengei el uasei a Governors a mla mo kongei, a uchul el uaisei ng mla mekedmokl a proposal er tir. Me a rengeleked a kmal excited and they're looking forward el mo er tia kid el Belau Games el ngii a mo er ngii er chelecha el summer, e Mister Speaker and delegates. Ak kmal olengit a support er kemiu el rokui, e de help er tir el kudmeklii tia el ongtir, e Speaker. Mesulang. Kede di melemolem, me ka bong e otobed el bo. Speaker, Speaker, a kot e ak mo mereng a sulel a chetengakl el omet a rua er a beluu er a Imeliik el kmal mle ungil, thorough a report er ngii, e ngak a kot el soak el orrenges a ikel komakai el report e Speaker. E a rengum e Speaker me kede orrenges e aika kid a ikel tilab a oderrengesek er ngii me a lechub e ng di ngak. El a kot e ng kmal mlo bleketakl a information el ngar er a report el meketakl a ikel ua fee me a ngera el airport a generate, which Belau a deserve. E Speaker, me ng ak di mo relate er sei kid el tekoi er a udoud el mo er a ikel receivable er chelecha el taem, e a among er a ikel receivable, ngar er ngii a ua airport landing fee, el amount er ngii a little bit over a 88,000. Speaker, me ng dirrek el sel chad el kirel a ua tekoi er a environment me a rua EQPB, ng dirrek el ngar er ngii a udoud el ngar er a over a 1.7 million el ngar er a PPEF, el dirrek el collectible. Me a question e Speaker a kmo ng ua ngerang a status er ngii, ng locha ungil bo dekaodengei, e a lsekum ng kirel mei er a beluu er a Belau el mo tmuu er a omsangel, el mekedmokl e belsiseb, a tengakl el umetarok. Me ng kora di in reference el mo er a report el mle trigger se kid el uldasu. Ongerung e Speaker e ak mle nguu er a report e ng ngar er ngii a one recommendation, el olengit er ngii a, losaod er ngii a report, el mesaod er a, ng olengit er a support er a National Congress el mo amend er a llach el kirel a hazardous pay el mo include er a rokui el other airport. Sei kid a dirrek el kired el orrenges er ngii le ng hur a chelitakl el kired el lmuut el mo smisichii, le ng hazardous pay airport a diak el inclusive er everybody. Me tia, umetarok tirka kid el olengit er ngii. Ongerung e, ongedei Speaker e, in line with investment er kid me a mle uldesued el okiu a RPPL 10-11 report a mention er ngii, kirel sel tekoi er a PPP, e ng kmal bleketakl a moktek er a beluu er a Belau a Speaker el kmo el uasei a airport a donglou er ngii, le ng soad a rebetok el chad a lebelsiseb. A uchul me ng milterob tia kid el runguled el olsiseb er a betok el chad er a tekoi er a ua workshops me a conference me a training because of the pandemic. Speaker, me ngak a oumerang el kmo el uasei kid a omes el bedul uchei, a lechub e kede mengetmokl er kid er chelechang. Me sel mes el taem el mermang a rechad, e a tekoi er a development a kmo tirka el chad a dirrek el kirel mei, e ng ngar er ngii a basio el bo lekiei er ngii, e meruul a ikel ngerechelir er a beluu er a Belau, Speaker. A uchul me ak mo touch er sei, sel domes er sel realignment er a president, e ng dirrek el kmal bleketakl el olsiich er a tekoi er a tourism, e dirrek el olsiich e omeketakl er a tekoi er a development. Oi. Speaker, me ng ngak a oumerang el kmo president a ua kid el omes er a cheroid, e melatk el kmo ng mekerang a domakes el mo er sei. A report a kmal meketeklii sei kid e Speaker. E a chetengakl el Minister Obichang a kmo el uasei, ng diak el kired el obes er a importance of the tourism me a aviation industry. Sel last, ak dirrek e Speaker el mo raise er tiang e olengit el uasei, appropriate el committee er a chetengakl el Umetaroi a Imeliik, le bo lomes er sel framework er a tourism er a beluu er a Belau, e domes er ngii el kmo ng kired el mo auas er ngii el mo adhere er tia el new normalcy, le ng ngar er ngii a milkedmokl, sei kid a kumerang el Umetaroi el uasei kede dechor er ngii e meruul er a tekoi er a tourism, me a Bureau of Tourism moltaut a ikel moktek, Speaker, me ak olengit me kbo domes er ngii, a lsebeched e kuk dokisii e domes er ngii el uasei kired el auas, le ng kuk mla mo beches a taem, le ng ngar er ngii tia el pandemic. Speaker, ikei kid a kuk di mle soak el share, sel di kluut el mo osmerii a cheldecheduch. A chetengakl el Marino a mlo mengedecheduch er a tekoi er a agriculture, me sel ngak a di soak el for reference, Speaker, e ng ngar er ngii a RPPL 10-37. Tia kid el RPPL 10-37, sel ngar er kid, e a kuk mle chetengakl el Delegate Gibbons Junior a ulureor er ngii, me ng mla touch er a telkib el omesodel. A kildmeklii me ng ngar er ngii a 1% er a ikel NCD, which is chelechang over a 3.77, el kirel mo mecheluch er a program er a livestock, me a tekoi er a veterinary, a toktang er a charm, el for 6 years. E sei kid el udoud sel mekedmokl, e sel mle initial appropriation er kid a 25,000. Me ng 25,000 el a ngak me a chetengakl el chairman er a Ways and Means a ulemes er a quarterly report, e ng diak ki mesang sel udoud. Sel 1%, a lsekum ng mla mo tekoi, me sel 25 el appropriation, me ng dirrek el dimlak ki mesa el kmo sel ngar er a chelsel el ker tia el quarterly report. E a ikel dorrenges er a ikel lolekoi Marino er a lengelir a rechad me a lechub e ng complaints me a lechub e ng concerns er a beluu a melemolem el ngar er ngii er a tekoi er a agriculture. So, Speaker, aike kid a soad el mong, e ng dirrek el llach a kmo el uase ng discretion er sel body el mo mengetmokl er tiang el obengkel sel Palau Livestock Association a dirrek el ngokiu sei kid, e a udoud a separate from other accounts, e tir a oungerachel er ngii. Me a ker a kmo ngar ker. Me ng sebeched el omes er ngii, me ng sebeched el mo medengei el kmo ng mo er sel moktek me a lechub e ng diak. A kumdasu e Speaker, sei a kired el mo omes er ngii, RPPL 10-37. Aike kid e Speaker a soak el raise as miscellaneous, e ak di mo mengesimer e Speaker el kmo el uase sel tekoi er a development e Speaker a dirrek el ungil bo domes er ngii, le ng dirrek el within 10-56 or 57, ng dirrek el kirel, mesaod el kirel a tekoi er a ikel high end el accommodation el beluu er a Belau a soal invite. Aike kired el mo omes el kmo, aikel appropriate, aikel llach a mekngerchelii el obis el meruul er sei. Te mla remuul er aikel meruul er ngii, sel domak sel moruul e ng diak bo dechelebangel er a investor e kmo se, hale, aki dirk mo meruul a grade er kemam e omes er kemiu el kmo, aki welcome er kemiu or not. Le kede bai oisii a chad, ng diak de welcome er ngii e Speaker, a lsekum ng diak de kldmokl. A committee er kau e Speaker a raise a kid el issue, el di ungil, e bo el part er a urered as we move forward. Kirel a improvement, specifically kirel a tekoi er a economic diversification a beluu er a Belau, Speaker. Sulang er a techall. Sulang, Delegate Otobed Kabong, e Delegate Beliliou, el kuk Ngerchelong. Sulang er a techall e Speaker, e aika mla betok el miscellaneous, ng di mle soak el comment er sel meeting el Chairman Umetaro a mla er ngii el obengkel a Ministry er a MPII, aki mla er ngii, e kmal mle ungil meeting, e ng kmal olecholt a ikel challenge, e dirrek el otobed a ikel recommendation se mekerang a dolengeseu, e kudmokl a ikei. Me ak kmal mesa se ng mera el tekingek el ngar er aika el meeting, e mo metik er ngii el uasei aika kid a teletelel a doruul a kmal ungil ureor. Me ng kora ulekiu sei kid e ak mlumdasu a se me kuk bo kumes er a Ministry of Natural Resource, Environment and Tourism, e bo krellii a meeting el obengterir, me kuk bo kudengei el uasei aike el bureau er tir ngera ngerechelir. Speaker, ng di chelecha el taem e ng dirkak bo er ngii a minister, ng di ak mo siik a rolel e mo kudmeklii sei kid el kmal betok aika el ngerachel el kired el kudmokl el kirel Belau, le recently a ng bla er ngii a press conference a President er a Republic a mlo mesaod a kmal mo mui el olengeseu er a rechad er a sers er a beluu me a rechad er a sers er a daob, bo lserir el involve er tia el economic er a beluu er a Belau el bo er ngii a ududir. Me aike kid a ikel mle moktek e me ng ak mo remuul e Speaker, me ng kmal mesaul a Delegate Umetaro el mla ochotii a kmal ungil rael, me sei kid a kuiak ngii. Ia, ongerung e Speaker, e kede mesaod er a aviation, e ng locha sebechel el mo er ngii a airline registry, mo a teletelel a ship registry, e Speaker, e tia ngar er a committee er a Umetaro me a rechad er a udoud. E tia diak di lolsiseb a udoud el mei er a Belau, ng dirrek el sebechel advertise er a Belau er a loba tia el flag er a Belau el meliuekl er a Belau. Ia, mo ongedei e Speaker el kirel tiang, ak remember tia el mlo merek el ongeteruich el government, e mla ngii sel domekedong el kmo se ng National Comprehensive Tourist Framework Policy, el mle kirel mekedmokl e ak remember dirrek el mle betok a llach el milkedmokl el mo okiu el sei kid e kmo se kid a bo doruul. E ak remember ngii el lak el uid ng dimlak el adapt er a sel ongeteruich el government. E a chad er a Senate a mle initiate er ngii, e mle ngii a resolution el kirel mo mengedmokl er ngii, ng di mlo diak el mekedmokl er sel taem. Me ng sei kid el mo ungil check er a record, e sei kid sel comprehensive policy el milkedmokl, ng di dimlak el adapt er a Olbiil er a Kelulau. E dirrek el mo ongeuang, me a lechub e ng ongeim e Speaker, e sei kid el kirel a NCD. Me a mera el tekoi e ngak a dirrek el mlo uaisei e ng klou a temek e involve er a ikel kirel a NCD. In fact, a kirir a non-profit organization el klab er kemam el kirel a NCD el mle base er a executive order el tuobed er a president el kudmeklii tia el NCD program, e a llach a okiu el mei e aki siliseb a chelsel e mo okiu el a klab er kemam. President, Mister Speaker, aike kid el lolekoi a chairman er kemam, a Gibbons, aike er a youth me a education, a mera el tekoi, me aike el lolekoi a Senator Kuartei. Tia el NCD a ngar er ngii a klou el teletelel. Kede ngar er a nutrition, a merekos me a melaok me a mecherochel, e ngar er a alcohol, me a tobacco, aike el try el diak bo debo er ngii. E sel bo el klou el part er ngii sel mo ongeuang, sel mo exercise. Exercise el part er aika kid el try el merreder er tia el NCD a diak el bo er ngii er a rechad er Belau el rokui. Me kmo sei kid a dirrek el kmal mo olengit a ngeseu, mo sebechel tia el udoud el bo dotobedii el mo meet er aika el moktek, e dirrek tirka el ngeleked er a rechad er Belau a meketeketang el di dengar er a chelsel Belau, e diak el tobed a, diak a omerael, me a diak a kora meklou el activity, tia kid a techall, e ngka kid a chairman er kemam, el mla ouchais el uasei ng mla klou el udoud el ngar er a 3.77 million, e kid a ngar er a preventive measure and make sure, exercise, e ngar er a ikakid el teletelel a nutrition, me ng diak de bo detuu er a sel ikel mekngit el kall, me a avoid alcohol, me a tobacco. E ikakid e Speaker, e ak kmo mo sei kid e ng betok a kirek el kmung, e bele kuk ungil me sel kuk bo er a ta er a members, e bo lemerek e a ngar er a techall el kbong. Sulang Speaker. Ka bo tobed e follow up el uchul Delegate a Ngerchelong. Speaker, mo usubes, ngak a soak el correct er a statement el ngak a dilii for correct information. Ak mle make a reference el kirel a usbechel a udoud er a sel livestock, tekoi er a agriculture. A llach a kmo ng 1% er a alcoholic beverages, e. Sel alcohol and tobacco as a tax el ngar er a chelsel a report el as of March 31, 2021, to date, over er a 4.9 to date, el April. Sel domes er a collection er a alcohol and tobacco a over er a 100%, ng 175% above er a target er kid for the year. So, a udoud a ngar er ngii. Me a question a kmo sei kid el 1% er sei kid, which is ngar er a 49, ng kirel ker, plus a 25,000 el mle appropriation. Oi. Sel domes er sel mle babilngel a president el transmit er tiang e ng mle caution er a Olbiil er a Kelulau el kmo sel domes er a budget er a livestock e ng ua el ngesonges el er a chelsel a 12 year period me ng something to look at. E Speaker, me a uchul me ng kmal ungil denguu tia kid el taem, e domes el uaseng a ter a moktek me a omeruul. So for correction, alcohol and tobacco, amount er ngii a 4.9, sel livestock a 1% er sei kid el amount, Speaker. Tiang dollar, thousand, million? Million. Oh, okay. Million, Speaker. Sulang. Sulang. Ka bo e Delegate er a Ngerchelong el bo. Speaker, kmal mesaul e ak di soak el kmo sel tekoi el obengkel a Chairman er a Aviation a Umetaro. Sel meeting el obengkel a Minister Obichang a ki dirrek el mlo medengei el mla er ngii a ongtir el kirel sel kuk tekoi er a hazardous el mla mention er ngii a Delegate Otobed, a ki mlo medengei el uasei tirke el airport police me a rechad er a ARF a di receive sel hazardous pay er a sel kuk el temel a operation, any other time e ng diak. Aki kora mle mengedecheduch, Speaker, e tirke el mengedecheduch er a floor leader earlier, el uasei kele bo lsebeched el include er tir el mo obengterir a rechad er a fire me a rechad er a blil a bulis el mo sebechir el benefit er sel hazardous, sel 8 hours el tir a on board el oureor. So se ua longterir e mla ta el olengit er ngii el mla Senate, e ng di ng locha dimlak kudengei el kmo se ngera mle milkedmokl a lechub e ng diak. Di sei a klou a ultutelel el desterir a rechad er a ARF me sel Airport Police Authority bo lsebeched el kuk include er tir sel section el ngii a mesterir a techellir a rechad er a blil a bulis me a fire, and maybe other agencies el benefit er sel hazardous pay. Ongerung e Speaker, e ng kede kora ngar er a miscellaneous, ak di soak el kora kmo sel tekoi el kirel tia el mlo merek el eolt, kid a oldubech a tekoi er a klekool me a tekoi er a youth, ng di kede omes el dirrek el uasei a Belau er chelecha el taem a ngar er ngii a chelebengelir el kuk as a result of the tia kid el Sergei el ngii a mle pass through e mla er ngii a miltemall er a beluu er a Belau. Especially a beluu er a Ngarchelong el ngii a ngar er a North Tip, ak medengei el uasei ngii me a Ngcheangel a mle hit, tia el eolt a mle, its most effect on them. Ng di kede dirrek el ulemes el uasei in other states, e ng dirrek el mla er ngii a miltemall. Medengei el uasei a President me a rechedal a they're doing the assessment for the damages. E a kumes el uasei se dirrek el kora orechudel el uasei a bo lsebechel me a lsekum a kedmekill a ongtil a udoud el mo ngosuterir a rechad er a Belau, e a bo lsebeched el omes er ngii. Ak melekoi el uaisei, Speaker, e ng dirrek el soad el mereng a sulir a rechad er a PPUC me a PNCC, kede mlo medengei el uasei ng mle klou el taem el mla er ngii a outage er a dengki er a betok el beluu er a Babeldaob, betok el chad a kmal mle suffer because of that. Ng di soad el mereng a sulir el kuk kid a rechad er a House, osisiu el taem e dirrek el kuk soad el kmo sel tekoi el kirel tia el mle announcement or ng Ng ua bla de underestimate tia el klisichel tia el eolt, a betok el chad a dimlak lungil klou a chad el kirel tia el eolt. Me kede olengit el uasei, next time around, e bo sebeched el, aike el involved el agency el tir a part er tia el tekoi er a ua emergency, bo lsebechir el mera el on time, on timely basis, el inform a rechad bo lsebechir el prepare themselves for whatever disaster. Ak kmal mereng a sulem e Speaker er tia el techall, e mereng a sulel a rebek el chad, e mereng a sulel a chairman er a aviation el kmal mle ungil a report er ngii. Me mesulang e Speaker. Mesulang e Delegate er a Ngerchelong e short recess. Om stretch a kumes e ng kede kuk bo de break er a half er a session a mo e floor leader, kede mla er a miscellaneous, e aike el ulsaod a tirka el chad el kirel a tekoi er a eolt me a diak el prepared. Ak bo olengit er a chairman er a Foreign Affairs and State Matters, Delegate er a Ngeaur, me bo el hold a hearing el since tia el uaseng milkesakl, me te kmal lak a communication, a lechub e ng ngar er a sebechir el ousbech er kid e kede improve er a delivery er a service el mo er a rechad. A miscellaneous a lmuut el eko er kau e Delegate Tobei, tia me a ta el klok me ng di kodebengii e kede. Mesulang a techall e Speaker e kulengit e kuk a motion me ng di mo ngak e ng adjourn a session er kid. E Speaker me ng tia kmal di last. Speaker, ng milengedecheduch a tekakl el Delegate Sinsak, e kmera el mui el oumera er sel tekingel. Ngak a diak debate, e diak rebut er a tekoi, ng di kede chelebangel er a chelebuul. Ng ngar er ngii a pandemic, e ng ngar er ngii a tia el storm el dirk mle ngelakl er kid. E ngak a ngar er a basio el kmal ulemes er a klou el chelebuul el ngar er ngii er tia el, mla er ngii tia el eolt el ulsebekii a cheduel a chimo el blai, tia el chimo el cherrungel el blai a dibus a cheduel. A rechad a olekeroul, a rechad a ilis el mo er a kmo ngker, dimlak a telemall. Sei kid a bai mal mo kired el omerot er ngii a dimlak a telemall el chad. Ng di klou el chelebuul a ngar er ngii er a rechad er chelechang, a chelebangel er a pandemic, e typhoon el mle el dirrek el dimlak el sal ungil a sbedel, me ng klou el betok el klalo el telemall. E kid a mo mesaod er a klou el udoud el mo er a omilil. Me ng kulengit, e floor, me ak medengei el uaseng a rengeleked a dirrek el chelebangel e excited, ng di ngar er ngii a priority er a urered as leaders. Me kede omes a chelebuul, e bo de kudmeklii. Me a sal mo mera el mo tuobed a udoud, e a kumes er tia el ongtir a governors, me a rechad er a PNOC, tia mle tekoi er a Tuesday er a last week. A ongit a tilobed er a Tuesday er a last week, e tia kid a signature er tir me a date el ngar er ngii. Tia mle uchei er a pandemic, I mean, ta eolt. Mle uchei er a eolt. Me chelecha el bla el hit a eolt a ak medengei el uasei, te ngar er ngii a rebebil er tir el dirrek el mla mo keterkib el ngar er ngii a reservation er tir er tia el ongit. Ng di a lebo el mo tekoi, me le tuobed a udoud. Me lak bai lebo er a, diak lebo er a PNOC. Bai lebo er a governors, le ngalek er aika el state, ai a mo ousekool. Diak a ngalek, diak a rechad er a PNOC a dirkak a ta el tir el ngar er a lebo, ng omechell er a kmo ng techang. Tirka di ngalek er aika el state. Bai lebo er a governors, e tir a orurt aika el program er tir, el tir a oungalek. A state a oungalek, diak el PNOC a oungalek. Me ng sei kid a kora di ongtik, e Speaker, e kmal mesaul er a techall. A dobes a record e Delegate Oreor a Tobi me a Sonsorol a blechoel ngar er a pick up a ikel medals er a weightlifting, sel longedecheduch el kirel a sports, kede mo medakt el te mera el di tir e organize a ikei, te blechoel mo kats me. Ak belebedebek el uasei a chelebuul a ngar er ngii tia kid el typhoon el mo merek. Ak medengei el uasei President a omes a assessment e mo tobedii a uldesuel el kirel. Dirrek el President me dirrek el aware tia el request el kirel a Belau Games. Aike di rokui el ikel bla mdung a klemerang. Ng di ng kired el omes er ngii el President a mo, ngii a mo request a Olbiil er a Kelulau el teletelel a budgeting el uasei ng ngar er ngii a priority. E of course, e ta el direction, e kede kuk sebeched el omes er ngii el uasei ng ngera priority, sebeched el disagree a dedu el mo reach er a. Oi. Ng di mera el kora ikel lolekoi a delegate er a Tochobei kede combine er a chelebuul me a sports. Oi, me kede ngurered el mo adjust er ngii e osiik er a ungil el ulebetellel. Oi. Oi, me ng with that, e floor leader, ka mnguu a ulaol e. Oi, Speaker, kede, me a kede kora chelebangel aika kid el betok el, e kumes a news e ng dirrek el sel early assessment a ngar er a 2.2 million e sel mo er bab a damage er tia el mlo merek el typhoon. E ng di dirrek el dorrenges a Vice Chairman er a Ways and Means me a, e te mesaod a ngar er ngii el udoud el available, ngar er a millions, dirrek el ngar er ngii a ikel alcohol revenue, dirrek el ngar er ngii a udoud. Me a kora omdasu el se ng ua ikel molekoi el se kede mo mesa aika el rokui el chelebangeled, e ng diak lekol a mo er ngii a tekoi el mo er a sports el ua ikel. E ng di kulekoi er ngii, Speaker, a tekoi el mo er a sports a soak el mo dochelii tia el uaseng. Me a lsekum kede mo oltobed a udoud e mera el de see to it me mera el ngar er ngii a improvement er tia el tekingel a sports er Belau. Ngak a happen el mle dirrek el mle kekerei el chad e involve aikang. El chad a nguu a recruitment er a tekoi er a rengalek er a sports. E ng di tia el Oreor me a PNC, PNOC ngar tiang e meruul er ngii. Ng diak el sebechel medengei el uasei a potentials er aika el Babeldaob me a rest er a beluu er a Belau. Well, process er a ngar er a mong, e sel Belau Game, e merekong e tia el beluu a ngititerir a rechederir. Me ng kede mera el recruitment a mera el, kede mera el ngoititerir a mera el ngar er ngii a potentials er tir el okiu a rellir me a rechad er a blirir a ngar er a mong, me kede otobedii a mera el ungil chad er a klekool. A ta er a tekoi el kumes er ngii a uasei ng ngar er ngii a kurand er tia el Ngeremlengui. Ng ngar er ngii a kurand er tia el Melekeok. Me a ua ikakid el Belau Games a preparation el mo er a ua ikakid el chimo el sils el TV el uasei tia mo Belau Games er a rokui el Belau. El start a kid el program er tir er aikang. Ngerchelong el mei er a ua Imeliik, le bo er a Ngeremlengui e ng kuk ngar er ngii a klaibongad er tir. Tia el East el bo er a Melekeok. That's how e kede otobedii a mera el ungil chad er a klekool me a tia di mui er Oreor. Me a bek el mei a kumes a ikel team er a ua Ngaraard me a Ngardmau el mo er Oreor a di political motivated el team. Diak el program er tia el PNOC. Ng te kuk di chad el sorir kang e rullii a team er tir e aki mo remurt el mei er Oreor. Diak a program er tia el ikel mera el sebeched el ultuil e kede otobedii a mera el ungil el teletelel a klekool me ng. Ngak a oumera er a sel ongtil a udoud el uasei kede ua ikel reasons el bla state a chairman er a education. Ng ngar er ngii a ultutelel tiang, ng di sel kumes er ngii, e ng kuk di Belau Game, kede kuk di me kldibel, e moit a udoud e di ta el sils, ng eru el sils el dousechol, e kebil el mei er a ba, e a rest er a year a diak a ngera el mo, e kuk oilii sel next. Me ng meringel a rengul a udoud, e diak de mera el oltobed er a mera el mo. Ng ikakid a kora a tekingek, Speaker. E dirrek el soak el mo mekedul el kirel sel Miscellaneous Communication 33. Ngar er sel babilngel tirka el rubak e Speaker e ng melekoi el uaseng. Di kdu ikang e di kus a chairman el oungerachel er sei kid el arbitration bill. Me bo lomes e ng te dirrek el mle identify el uaseng ua el kora dibus a diak el bleketakl a sel mo responsible agency el mo kirel a promulgation er a adoption er a regulations er tir. Me a dirrek el ngar er ngii a uasei a Supreme Court a, ng suggest el uasei a Supreme Court a mo ngar er a chelsel tia el arbitration, e ng di diak el clear a tekingel a uasei te mo mekerang. Dirrek el kumes er ngii el ngar tiang e Speaker e ng dirrek el melekoi el uaseng. Te kora urungullir a rubak el uasei el sebechel el mo dikilungii tia el scope er a bill el mo include a ngar er a international, aike a issue, aike el bo el tia kid el arbitration a mo mesaod, di te kora omdasu el uasei kid el local. E ng Speaker a di mla er ngii a uldesuek me ak kumdasu e ak milengedecheduch er kau el dirrek. Aike el issue er a ua state boundary. E kede medengei el uasei tia el mediation, sel, aike el tekoi er a mediation, ngar er ngii a llechud el kirel a mediation, e di tekoi er a dersta el, te mei er a dersta el chad me ng, te di appoint er tirke el kuk dersta el chad el mo mediate aike el issue er a dispute er a individual landowners. Me ng ak omdasu el uasei a committee el lsekum ng mo omes er sei e ng ngar er ngii a techall er aike el tekingir a rubak e dirrek el omdasu er sel kuk di specifically mo er aike el state boundaries el ngar er ngii a dispute er ngii el bo lsebechel me ng diak e E ak locha mo mengetmokl er a kora kekerei el uldasu el mo llach el mer tia el ulaol el mo address aike kid el issue er a boundary er aika el state el mo sebechir aika el rubak er aika el beluu el medengei el cheldechedechal aike el belurir e mo chedecheduch el olterokl er aike kid el mo osakael er tir. Ng di aike, Speaker, a kora soak el misellus er ngak er chelechang e mesaul er a techall. Sulang e Floor Leader, a ulaol e kora ka e Delegate Oreor e kora dirkak mo mengedecheduch e tia el ta er a corner a di mengedecheduch. Sulang a techall e Speaker e me a ungil a cheldecheduch er chelechang e Speaker el kede mesaod er a NCD program me a Summer Games el mermang. Kede mesaod a udoud e Speaker e dirrek el ngar er ngii tia el Typhoon Surigae el mla mei, e kid a dirrek el chelebangel er ngii Speaker, e dirkak bo lemerek a assessment er a Typhoon Surigae me kede medengei el kmo uase kede mla mengedecheduch el uase a President a mo oltobed er a report er ngii el mei er a cherrengelel a beluu. E Speaker, me ng okiu sei kid e kede medengei el kmo uase a NCD funds a ngar er ngii a te mla cite er ngii el kmo ng ngar er ngii. Ng sei okiu a Olbiil e kede oltobed er ngii el mo er aike el programs. Kede understand aike kid e Floor, ng di me di kmo ng mo uase me do kulengit e Speaker me kau me a leadership me bo chedecheduch e sel tobed a report e ng rullii a final assessment er ngka el plan er a recovery er a Typhoon Surigae. Me bo di el one el dosaod er a ududel me a teletelel e doltobed er ngii e Speaker. Me lak doraod e a dirrek el sel a kuk di beluu er Oreor, ak mlo meet er a leadership after te kebek el sils e ng ngar er ngii a 6 o'clock review er a damage me a control er a damage and control er a daob me a beluu me te report er a every day. Ng ngar er ngii a rebuik el tuobed er a ureor, Speaker. Dirrek el tekoi er a zoning me a tekoi er a ureor, Speaker, a mera el sel a di Oreor el kuk medengelii sel report er tir el ki chedecheduch el obengterir a governor me a chad er a Olbiil me a obis er a zoning er a beluu er Oreor e ng dirrek el mla tuobed a tekoi me ng ngar er ngii a applicants el mla lengai el kirel a permit me a ngii di el chad el ngar er a chelsel a beluu er Oreor, Speaker, el ousbech a permit el meruul er a blil el miltemall er tia el eolt a kmal bleketakl el mo er a obis el ng ta er chelecha el taem. Te mla open er ngii el up to ngar 6 months to 1 year. El open, ng di ta er a permitting er chelechang, ng di sel obong ng ngar er ngii a ikel requirement er a llach el diak a sebeched el kuk oltobed. Ng ngar er ngii sel dua se ng kirel ngar er ngii a site plan, me a ungil el ngar er ngii a site plan er kau, me a miltemall, sel damage estimation er kau. Cost estimation er ngii, me a scope of work el mo mengetmokl a ikel damage, Speaker, a ikel kmal bai er a ikel tia kid el plan. Dirrek el osisiu me a ungil omengasiasing er a ikel damage, e te dirrek el meruul a assessment er a state as itself. Me a Oreor a meruul a assessment er ngii, oldasing el mo er a public el mo part er se kid el overall. Kede olengit er a rebek el chad me a lsekum ng sebechel el expedite er se kid el ureor, me bo lsebeched el omes er a actual expense er a public as a whole. Ng okiu se kid e Speaker, e ng di ng dirrek el ngar er ngii a ikel legal forms el require a state, el of course ng require a klou el amt el mo er a state. Ua se ng require a city el mo meruul er a ngii di el structure er a beluu er Oreor, require a lease agreement el mo meruul er a ngii di el structure regardless er a ng kirel ngar er ngii sel clearance er a chutem me ng kuk diak bo lemotutakl a state me a lechub e ng government me a lechub e ng chad el oublai, di chutem a kloklir a rechad. Aike kuk bleketakl el ngar er a llach me ng diak a sebeched el choit e Speaker. Diak a sebeched el override, ng di ng sebeched el chedecheduch el obengkel aike kid e kede kudmokl aike el kuk di tekoi er tia el emergency, Speaker. Me aike kid a kuk bleketakl el di bo el, e ngii el chelecha el sils a Earth Day, Speaker, me kuk di oureng er a Earth Day el mo er a bek el chad el uasei kede take care er a Earth, ng di kede dirrek el take care er a rechad el priority. Sei kid e Speaker, a kemedengei el kmo sei a theme er kid el restore our Earth, e kid tia el restore er ngii el after a Surigae. Me okiu sei kid e Speaker, e dolengit er kau me a kuk leadership me a lsekum ng kuk ngar er ngii a ikel kuk teletelel a klou el amt el screen er a teletelel a omengetmokl el blai me a ngera el miltemall a typhoon, el dirrek el sebechel el rullii me bo el expedite tia el ureor er a recovery er a typhoon e Speaker. A state er kid el kuk lolemolem el ngar sei kid el recovery, e lak bo lemtecherakl a kuk national provisions er a tekoi er a recovery er tia el typhoon e Speaker, me bo dolengit er sei kid. Sulang tia el Speaker. Ia, ng uaisei, Chairman, a uaisei, Vince, aki betok el mo chedecheduch ngak me a President er a Republic me a President er a Senate el set up er ngii er a uchei er a bo leruul a report el mer kid. At the same time, e ng sel assessment a mei e kede, of course, ng ngar er ngii a dialogue e kede mo metik er a ungil rael e kede mo tobed a udoud el kirel. At the same time, e ng kired el omes er ngii el uasei a ngerecheled as a delegate aika el beluad el dirrek el assess er ngii el ngar er a right el assessment. O ng diak di dolekoi er ngii. O aika el clean up a kuk mei er a bkul a rael, aika existing er a delegates a a state government. O, ak omes er a, te omes er a Oreor me a rebek el chad e te di ngar er a bkul a rael el meriik me a ngerang. Diak kudengei el uasei kede mo reimburse er a rechad, aikang a regular komi el mo choit er a bkul a iang. Sei kid el assessment a important el desang e mo a dedu el kirel, at the same time, e ke chairman a Ways and Means, me ng sei a chelebangel er ngii me a, of course, tia el request er a Belau Games, el kired el address aika di te mlo lotobedel a udoud. E diak dobes er sei a president a mesaod a budgeting, e obes a udoud, e oltobed er a uldesuel. Me kede mo ngar sei kid el mode, e a dedu e reach er a consensus e sebeched el mo acting. Ka bo delegate er a Ngiwal. Sulang Speaker, e kmal di merek e ng mle kirel ko a soak el mo touch. A kot e ng mla meduch kmal betok el ungil tekoi el kirel a kakerous el committee er a, ka Speaker, di ngak a soak el kuk tekib el mo diak el dedu. Ng kora soak el mo telkib el melisiich me a lechub e ng mekera improve er tia el kora housing project er a program er kid er a Belau. A domes e ng ngika kid a chairman er a kora housing el delegate er a Melekeok. Ak dirrek el olengit me dirrek el bo mcheck er a Palau Housing me a lechub e ng Development Bank el uasei, sel ua normal er a chad sel doruul a ikel chad el blai, e ng 120 miles per hour a wind el tomellii a chad. Me ka bo mcheck a ikel blai se kid el bo er ngii a eolt e ng mo betok a ua uldesued el kirel a blai el dilak de meet a kid el requirement el tirke el meringel a kora assess er ngka el blai el kmo ng mle ungil a rellel, ng mle mekngit a rellel, ng di sel ngar er ngii a document e ng beot a do. A uchul me ak melekoi ikang, dirrek el ngar er ngii a blai el mla meruul er a kbuntii, ng 5 years ago, e a domes er ngii a telemellel a kuk klou er a ikel meketeketang el di doruul el blai er a ngar er a mong. Ka bo el check el mo, tirka el ua Development Bank me a housing, te check aika el materials el ousbech tirka el chad, ng di lolai el mo. Me ng a uchul e Speaker e ng dirrek el klou a ultutelel a leko mo er ngii a involve a government el ua inspect aika kid, aike el dirrek el ua bo el secure aika kid el klekedall el ousbech er a beluu, especially kid a chad er a desbedall el mo er a ua ongos me a ngerang, me a klou a rolel a mo mert a chad me a ngerang, me a ikei a kumdasu e ng kekerei el tekoi, ng di ke meruul e ng mo klou a belkul el mo sebeched el muul aika el lifespan aika el blai me a chad a harau er a blil el 20 el rak, e ng mla sebechir el harau er ngii el 20 el rak a blai a dirk dechor. A lebebil a blai el dirk harau er ngii, ngii a mla mo diak a kbekbel, a duel a mla mo diak, kid a dirk harau. Bo lungil omes e sei kid. Sei kid a ua di mle soak el touch er ngii er a housing, e di domes e kmo ng mera el sel ua loan el okiu el tiang, te mera el mla mo tiuch er ngii a president e kirel a next loan el kirel a apply a lechub e ng kede di melekoi ko a dirkak. E dirrek el ngar er ngii a ko mlo mention er a marine sanctuary, e a kumdasu e sel llach a kede ngiluu el msa a coral reef, ngike el director er ngii a ngii a coral reef er chelechang sel ikera marine sanctuary. E dirrek el kora mlo tuobed a ikera hazardous pay, e sel bo el ikera public service system a kmal ngar er ngii a llechul me a mekera bo er a hazardous pay. Me a hazardous pay a diak el bek el sils a chad el olai, ng di sel bo mechai aike kid el kengaol, e kau a mo eligible. E kuk tilak a kengaol el beskau a hazardous e ng tekib el kora mtachel. Ng dirrek el kirel a rechad el mo kerekikl el uase sel bo ledecheduch er a kengaol, aike kid a kirel el mo oureor me ng di ua bek el ureor, sel bo soldau sel bo lomes er a enemy a tekib el, ng sel di hutsu, ng diak sel. Me ng aike kid a kora dirrek el kired el mo ungil el mesuub e a public service system a ngar er ngii a temporary el ua lsekum a airport a dirkak el rellii a diak a llechul el cover a rechederir, e ng sebechir el writing request er tir e te omes me a eligible e te base a temporary e meskir a hazardous. Ng di a chad a kirel ngar er a sel active el dua se ng mera el mlo face er tia el klalo e. Kora beot el tekoi ng di hazardous a telkib el kora ileakl a llechul e ngar er ngii a requirement. Me ng kired el dirrek el kora mo kerekikl e kede kora soad el merael el mo obengkel a beluulechad el rokir me ng meet a beluulechad el ngar er a requirement e kuk bo de review a requirement me ng kora mo aika el udoud el dolekeangel, kora di dolekeangel el mo er a beot el diak el bo el temellel a hazardous e dolekeangel er a. E kid a kora di soak el se, Speaker, e ng a kumdasu e ng dirrek el mo ua kora meklou a belkul a el bo dodengei, e ng di sel ikel housing a kmal ungil bo el check er ngii, e mera el betok a rechad el dirrek el mla remuul a blil di tela el lease e ng mo. E kid a ikel Ngatpang a dirrek el oumera el diak sal beduch er a keiukl me ak di mesaod a sublal e Speaker, mesulang. Mesulang e Delegate er a Ngiwal, a chelecha el concern er kau er a housing a, of course, a di sel bek el chad. Ak medengei el uasei sel bo el additional 15 million el merael mei, e ng mla mo mark el kumdasu a bo de release sel bill el mo divide el according sel formula er kid e Delegate Ngiwal, el uasei ng mo assign a udoud el mo er a each el beluu, e kid a mo address a ikakid el e ke through er tia el Palau Housing Commission, oumesingd a members a mla retire, ng mo diak el sel meruul aikang. Ongeru e Delegate Ngiwal, e out of your experience, e ak medengei el uasei ng dirrek el ng mo sebeched el rullii a llach, aike el rokui el loan el kid a approve, bo el cement a blai, kede olengeseu er a rechad. Oi, ng mo sebeched el require el mo cement a blai el mo er a rechad el ng mera el betok a rechad el mla mo loan, e diak bo lemerek a, dirkak bo le complete a payment, e mla mo mechut a blai. E tir a mla retire, mla mo kekerei a ududir. Dirrek el ta er a solution a derellii el mo omeka a loan aika el public fund el doltobed, you have to build a cement house. Kede medengei el bek el chad el rechad a mla move el mo er a blai, a cement blai. Di dirk ngar er ngii a dirk omdasu el uasei ng for health or good weather, el lechub e ke mekerang, e ng kiei er a kerrekar. Se ungil, ng di kerrekar el blai er a Merikel, me aikang a di blirir a rengul beserir. A dengar er a Belau e kede mo chebuul, ng kired el oblai a cement, ng di tang, e a lebo typhoon e ng di menga a duel e ngii a dirk blai, dirk sebechel. A kumes er a taem e ng mla mo 1:30 e floor, e kid a orreched, e mla mo kemanget a me kulengit er kemiu me mweive a miscellaneous er kemiu, e mo 1:30 bo debetek e di de kora otit a, me a otit e merekong e dorael el mo remei. Floor Leader. Oi, Speaker, ng kede ngar sel announcement me ng ngar er ngii a member el kora soal announce a temel a urerel e tia techall a lsekum ng diak ak mo make a subject to call e. A motion me kede ongelii a session er kid el subject to call of the chair. Tirke el kongei er sel motion, te oi? Omtok. Tiang a mla recess el subject to call of the chair.